nan duhmi hna um sual maw? Nu nang khat ti deuh khin van i mer ka aw ti deuh khin khi ka lei hoih lo khin ti ka lei khin na ka sing ka tuk i ti ti deuh khin van i mer ka aw ti khan zaangdam te khan maw khi ṭafar pafa bantuk khan Pathian bia ngai ding kan sawm lai. Biahal duhmi hna nan um sual maw? Kan chim ciami chungah cun a dang zong nan thinlung chung a ummi halnak hna um sual maw? Hal awk nan neihmi hna um sual maw? Jedin hna um sual maw? Cun vanvan pa hna um sual maw? Kan fanu le lak kan fapa le lak chung hna hal ding hna um sual maw? Ṭhut ṭhu te khan na ṭhut ṭhu te khan. Thumkomh ti, Trinity ti, okay, kha a dang. A dang Trinity pinah. Adam fapa Kain nupi kha ahodah a si? Adam nupi, Adam fapa a nupi kha Cain in a nupi kha ti. Okay. Cun ta a dang ma fanu khi ka hriang bik khi um dawh ding si. Um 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 lo te. Um ma a dang dang te lo te. Ei a sia cun i hawikomhnak ah min pakua hra te khi kan vun hman bia khi si. A ka hal Jedin nih a ka halmi cu Trinity kong hi tlawmpal te na chim kho hnga maw tiah ti a ṭha tuk. Trinity timi biafang hi Bible ca um lo ti cu kan zate in kan theih dihmi si. A biafang khan cun a um lo. I a biafang in um lo nain Mirang holh ka hman cun a concept, a idea, a teaching, a cawnpiaknak kha cu Bible ca um i Trinity timi biafang hi a biafang cun a um lo nain a lungput le a cawnpiak ning cu um. Hi Trinity hi an i a lengmang i ho nih a tei, ho nih a tei ti khi thinlung chungah cun a um kho ko nain Trinity kong hi ṭha ti Kanaan bantukin 1 plus 1 plus 1 plus cu zei a si? Equal to 3 a si. Pakhat a pawng, pakhat a pawng, pakhat a pawng cu zei a si? Pathum a si. Hi kha bantuk vawlei cung tinchia Kanaan khan cun a phi kha chuak khawh a si lo. Cun zeitindah um tiah cun minung nih hin Pathian kong hi Kawlholh ka hman siah cun a te tein a dikthliar tein kan sinpiak khawh lomi tampi a um. Cun Bible nih a timi cu theologian Pathian bia theimi nih an chim tawnmi cu if the Bible is silent, you should be silent an ti. Bible nih a chim lo ahcun nang zong kha dai tein um. Bible a chim lomi kha va khoih in va verh in va chim len hlah tiah an ti. Kan hun hrawmh khawhmi hna cu Bible chung ummi te lawng kha tawi tein kan van hrawmh hna lai. A pakhatnak bik ah Cathiang nih zei a ti tiah cun Pathian cu pakhat lawng a si ee ti. Zeiti? Pathian cu pei a si? Pakhat lawng hi cu a lawk ṭha lo ma kha pakhat aw Pathian hi pei a um? Pakhat ee mak tak Pathian pakhat lawng kan nei. Mah kha Bible nih chimmi. A dot hnihnak ah cu Pathian cu a caan ah Pa tiah a ti. Ee, aw Pathian hi Pa pei a rak si hi ti kha Baibal nih a kan chimh ti. A pahnihnak ah zei ti ṭhan tiah cun Pa nih khan vawlei ah khan fa a run thlah ee ti. Aw, va mak ve pa nih fa van thlah ti sitak a si ahcun Pathian pakhat a um ka timi hi pa zong a si cun fa zong a si a si ahcun Pathian kha pei dah kan ngeih cang ti ahcun pahnih Nain pahnih Pathian kan ngei ti ah khan a si hoi fawn lo. Jesuh nih tehte a khaanmi cu, Fa nih tehte a khaanmi cu kei le ka Pa cu pakhat kan si ee ti. Tlawmpal ah Jesuh nih ka thlarau kha nan thinlung chungah ka run pek, silosile Thlarau Thianghlim tiah ti ṭhan i cu thlarau zong cu zei a si ṭhiamṭhiam ti cun Pathian ṭhiamṭhiam a si. Hi va mak ve tu president kan neih cang. Pathum. Pathum kan ngei ma tiah cun pathum si loin cu Pathian Pa, Fa, Thlarau Thiang a timi cu pakhat an si ee ti. Asinain pakhat an si ahcun ee ka theih cang. Pathian pakhat nan ti Pa, Fa, Thiang Thlarau nan timi hi a phi ka chuah khawh cang. Zei? Pa cu fa ai cang. Fa cu thlarau ai cang. Ah, makha si. Na ti si ahcun makha tu i oneness kan timi cawnpiaknak kha si. Oneness timi cu Pathian nih pakhat mi pa um lio fa um lo, fa um lio pa um ti lo. Sinain Bible kan zoh tikah an pathum tihin rian an ṭuan ṭi zungzal. Sernak ah Jesuh thih a fawinak in sernak ah an pathum tein cun khamhnak kong an pathum tein biakam thawhṭhannak ah an pathum tein baptisma innak ah an pathum tein an pathum kha hmunkhat ah cu zungzal zeitik hmanh ah single single in an cawl bal lo. Pa Fa Thiang Thlarau kha sernak ah khamhnak ah khuaruahhar thil kawhnak ah baptisma innak ah thawhṭhannak ah zeizong vialte hin Pa Fa Thiang Thlarau timi pathum kha an cawl zungzal hmunkhat te ah. Hodah thi tiah cun fapa kha cross ah a thi. Ho nih na thlah? Pa nih a hun thlah. Ai khat kan timi kha ai khat hoi lo. Pa kha fa si lo, fa kha pa si lo, fa kha thlarau si lo, thlarau kha pa si lo. An i dang dih hoi nain Cathiang nih zeiti pakhat aw ka phisin kho lo cu bantuk tin chia cu kei zong ka cawng bal lo. Ka cawn bal lo caah ka hngal lo. Cucaah Bible nih a chimmi cu aw Pathian pakhat a um. Cu Pathian cu pathum in an cawlcang i Pa, Fa, Thiang Thlarau ti an cawlcang i Pa zong fa si lo, Fa zong Pa si lo, Pa zong Thlarau si lo. Sinain an Pathian sinak miru ah khan Thlarau a si fawn. Aw, a mak tak. Van inn ka tlun tikah fiang tein ka theih te lai. Cutiang lawng cu Trinity hi chim khawh si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Oneness tu cu lungruah a si lo. Pa kha fa ai cang i fa ai can tikah pa um ti lo lih bak a si lungruah a si kho lo. UPC oneness pawl nih khin a si lo lo si lo kan non dong lengmang. Bible khi vialte khi an i hmuhter lo. Cu zong cu a hmaan lo. A si ahcun oneness na pom lo si ahcun Trinity cu fiang tein kan chim tuah. Fiang te zong in kan chim kho hna lai lo. Fiang tein kan chim khawh hna lai lonak cu Bible nih makha pin khan a chim ti lo caah a si. Ahohmanh nih kha pin kan lung ah chim awk ṭha lo. Tahchunhnak ka lak lai. Ti, ti kan ti, tikhal horha kan ti hna. Cun a zei a khu kan ti hna. Cu zong cu a simpiak kho ṭhiamṭhiam lo. Arti ka lak hna, a muru te, a han te, a hawng. Cu zong cu hi zei bantuk illustration tahchunhnak ka chim zongah khan a fiang kho lo. Pathian kong cu minung nih fian ding a har ngaingai. Pathian nih thei hna seh a ti tiang kha Cathiang nih a ṭial i Cathiang nih a ṭialmi pin kha lungwah keunak law zong na ngei lo, na ruahnak chapnak zong na ngei lo ti kha chim ka duh. A phi cu Pathian pei na kan ngeih pakhat. Cu Pathian pakhat cu zeitin dah an um? Pa, Fa, Thiang Thlarau ti an um. Cun pathum tinak si ti si lo, pathum an si lo. An Pathian sinak ah pakhat a si nain pathum in an cawlcang. Pathum in an cawlcang a si ahcun pa kha fa ai thleng, ai thlen khi si lo. A hramthawk tein pa fa kha an rak um zungzal. Cun pathum an si fawn, an si lo pakhat an si. Na hngal ve lo, ka hngal ve lo. Ma cu tiang ka si ko. Ma kha tiang lawng kha Bible nih chim. Ma kha pin na kal si cun a ching nawn. Khi na caan lawng kha a ti zeihmanh na phi chuak kho lai lo. Ti kha Trinity kong ah tlawmpal te vun in hrawmh kan duhmi hna si. I oneness pawl tu nih cun pa kha fa ai cang i pa um lio ah fa um lo, fa um lio ah fa um lio ah pa um ti lo an ti. Atu hi Jesuh chan a si. Thla an cam tikah Jesuh Bawipa na sinah thla kan cam ti khin amah le amah han nawn nok Bible ah pakhat hmanh um lomi lawng te khi si. Ti kha tawite Trinity kong ah van chim ka duhmi si. I cu zong ah cun na fiang lo, na fiang, na zumh lo ahcun na fiang lai lo. Zei he dai lo dah cun tinu kan ser ti tinu lente kan i celhmi tinu te khi tinu kan ser i mikhi tinu nih khin zeitluk hmanh in ka tinu kha fiang selaw ka kong ka fiang kho lai lo. phundang ka chim sa cun uico kan ngei kanmah hi uico kan zua ve i kan uico hi an fim ngai an fim ngai. Ka riahnak paoh hin kan uico hi an riahnak an i ṭhial an ka hngah peng uico kan uico nih hin kan uico cu an fim cun class ka luh ah an ka dawi zungkhan ka ṭhut ah an ka dawi ka ke hram te bak ah an bok a kih tuk hoi cun ka ke chiahnak ah uico kha ka pan hna an post lo sile an keng ah ka ke ka chia lum tuk Hakha cu kih tuk tikah kan uico an fim ngai sinain Anih nih an fim bikmi cu motor in ka rat tikah mikhi ka bawipa uico si ti eh ka, ka bawipa si ti kha ka uico nih an ka theih ka aw an ka theih kha lawnglawng khan ka theih ka bawa kong kha ka uico nih lo ah an ka theih khawh lai lo bantukin Pathian hi a sermi minung nih hin kan theih tlinmi khi cu a pennak chung kan va luh i hmaitonh kan i hmuh te tikah a fiang te ding khi si. Bible nih a chimmi tiang lawnglawng hi Pathian hngalhnak nawl na ngei. Amen. Amen. Zeidai lo tiah cun hika hin nan min kan hngalh ko hna. Nan min kan hngalh hna i nu tein ka chim si cun nu te hi ka theih. Ai thei tukmi kan si. Zeidah ka theih? A min ka theih, a mui ka theih, a mui hi mi ngau nawn te si cun a upa tuk rih lo nungak zaka si maka u a khuasa rian fel te na tuan mi si makha tiang lawng theihnak nawl ka ngei nu te kong ah makha pin ka lung ah theihnak nawl ka ngei lo makha pin theihnak nawl ka ngeih si cun a hmaan ti lo makha tiang lawng kha amah nih theih khun a ka piah mi lawng ka thei khawh mah kha pin kha theihnak nawl ka nei lo. A fiang ma? Cu bantuk cun Pathian nih hin ka thei hna seh ti khun a kan piahmi khi um. Makha pin kha na dah seh cun dah sawsawh kha si. A hmaan zong a hmaan pek lai lo. Cucaah cun Bible nih a kong a chimmi tiang lawnglawng hi Bible na purh tikah a pul ah na kal i fian khawh nai zuam tawn lai ti kha Trinity kong ah vun chim ka duhmi a si. Cun atu nai pakhat na vun ka halmi cu kei nih Adam fapa nih nupi khoika dah lak tiah na ka ti. Nan biahalmi hi Nan biahalmi hin zeidah nan ruah ti kha ka theih khawh pah ko. Ei, nan biahalnak ah hin kei ka duhmi cu keimah ka duhmi si loin nan Pathian he nan i pehtlaihnak ah khin ti Pathian he nan i pehtlaihnak hi hihi nangmah na si. Pathian he nan i pehtlaihnak kong in na buaimi piahtana khi practical issue letuai in na tonmi piahtana khi ka hal lo cu kan chim ahcun na ca zong ah a miat tuk hna. Atu cu Trinity kong kan chimh hna i minute 10 ka hman i zeisan a tlai maw tlai lo cu ka hngal lo. Atu kan chimh rih lai, kei nupi a laknak kong kan chimh lai, na thlarau nun ah zei a tuter lai lo. Pakhat kan leh ko lai, kan leh ko lai nain ka saduhthah kan chimh bia ka si. Voikhat cu Thantlang ah ka kal i kan hawipa pakhat nih ka pa nih bia hal an duh tuk. Bible ca saupi na kai tikah na tlun lai ngaih tuk i kan rak ra ta lo ka pa nih bia an hal lai tiah ti. Zei dah si hnga ka ti Thantlang khuatawn khung kai i Thantlang khualu tiang ka pa te kan i chawn nangmah hmuh lai kai ngaih tuk. Bible siang saupi na kai tikah ka duhmi paoh kan hal lai ka ti kai ngaih tuk ka hal tuah ka ti. Evangelist pawl nih biakam kuang chungah khan Aaron ṭheng um an ti a hmaan maw? Kha ma cu a phi cu ka va pek zongah khan a hmaan ka ti zongah a hmaan lo ka ti zongah makha biakam kuang chung i Aaron ṭheng a um le um lo kha a nun ah khan zeihmanh a bawm ding maka kha zei kan ti ti cun Bible knowledge kan ti. Bible hngalh kauhnak kan ti. Bible hngalh kauhnak kha ṭha sihmanhsehlaw pakhatnak ahcun nangmah pumpak private issue Khrih he nan i pehtlaihnak kongah na pianthar hnu na nunnak kongah na piantharnak kongah kha patham ah usa pe selaw a hnu ah khin Bible knowledge kong khi von si ti khi ka hei duh bia khi si. Kan leh cang lai. Ma cu ka ti cun maw biahal kha he siapa cu biahal duh lo tiah ti lai ci. Hi kan i kan ruahnak ah Adam nih hin Cain le hodah ngeih tiah cun Abel a ngeih hna. Cu tikah Cain nih khan Abel kha thah tikah vawlei cungah hin Adam le Evi le Cain pathum an um ti khan kan ruah. Mah tikah Cain kha va kal in nupi ṭhi kan ti tuk aw a phi phak kan chuahmi cu vawlei cungah Adam le Evi pinah minung dang an um rih tiah phi na chuah colh. Mah kha Bible kan rel i kan tabo paoh lo ning cu si. I Bible na rel tikah na philh hnga lo dingmi cu Bible nih hin Bible hi hi Bible ukkhat kan ngeihmi hi zeitin na record an tuah tiah cun tikhin na zuang khi. Khin na zuang i khin na zuang i kha i Bible nih record a tuahmi khi khika tete khin si. Tahchunhnak ah hika hin Adam nih Cain le Abel a ngeih hna i Cain nih a naupa thah ti. A naupa thah kum saupi kha vialte kha chim ti lo. Mah hnu cun Cain cu a va kal i nupi ṭhi tiah khan a chim. Cain nupi a ṭhit le an unau an i thah le nupi a ṭhit hi kum zeizat a rauh a si khan a hngal lo. A fiang ma? E khan a kal ṭhan i kum za saupi a rauh hnu ka zawn te kha lak. Kum za tampi kal hnu ka zawn te khi lak. A za tampi kal hnu ka zawn te khi lak. Cucaah dek dek a biapitnak tete kha a lak i a copy cauk pakhat ah kan i tlaihmi si khan a run philh lai lo. Tahchunhnak ah Genesis dal khatnak le dal hnihnak, dal hnihnak le dal thumnak, dal thumnak le dal linak hi kum saupi a rau kho ti kha zeitik hmanh ah na van philh lo ding ah khan run chim ka duhmi si. Cucaah Genesis dal nga dal nga Genesis dal nga caang li na rel siah cun Adam le Evi nih hin fanu le fapa tampi an ngeih hna ee ti. Fanu le fapa tampi an ngeih hna i hi Cain nih a naupa a thah ah hin fanu le fapa zeizat an ngeih hnu ah a thah ti kha Bible nih chim lo. Kan fiang ma? I Cain le Abel Adam le Evi nih fa tampi fanu le fapa tampi an ngeih hna i fanu le fapa zeizat an ngeih hnu ah dah an unau an i thah ti kha Bible nih lung ah chim lo. Nang na ruahnak tu ahcun pali an rak si lio ah pakhat nih pakhat a thah i pei zat a tang vawlei cung ah pathum an tang i pa pakhat pa pahnih le zei nu pa pahnih le nu pakhat an tang i khoika dah Cain nih nupi lak ah Adam le Evi mi hmasa bik an si lo ti khin phut tiah phi na chuah cu mah kha Bible a tlin lo khi si lo nangmah nih Bible an ṭial ning na tabo paoh lo ca te khan a phi na chuahnak kha si. Cucaah Adam le Evi nih fanu le fapa tampi an ngeih hnuah hi an unau an i thah zong kha a si kho. Cucaah hi Cain nih nupi a ṭhitmi hi a naupa thah tikah ahodah a ṭhit ti cun amah a unau nu khat pa khat a simi a unau kha nupi a ṭhitmi si. I hlan lio ahcun nu khat pa khat kha an i um, an i ṭhi. A nu a pa ai khatmi ṭafar bak rak i um si. Asinain Moses chan a vung phak tikah cun ṭafar khan an um ti lai lo tiah Bible nih a run kham. I a ruang cu thisa kong ka chim si ahcun a rauh deuh lai caah vawlei cung nuva vialte lak i thisa ai hla cemmi cu ho le ho? Adam le ho? Evi. Ani zakhat ah zakhat amah dang tein Pathian nih sermi, ani zakhat ah zakhat amah dang tein sermi. A vun changtu ah ho nupi le ho nupi hi dah thisan ai hla bik lai? Cain le ho a farnu kha thisan ai hla bik mi si. Na to paoh ma? A paoh lo zong si kho men. Kha cu sau deuh bik chim ka. Vawlei cung i nuva vialte lak ai hla cemmi cu zei? Adam le Evi. Adam le Evi hi vawlei cungah thisan ai hla bik an si. A vun changtu ah tah Cain le a zei? A farnu kha an si. Zeitindah nu khat hin pa khat hin cu thisan an i neih khawh na ti lai ci um kal ning cu takhan um. Na vun ka hal cah chikkhat te ka vun chim hmanh lai. Hika hin sia um sia cu nan thei ko lo ma? Cun hika hin caw um sia le caw khi fa an hrinter tawn hna ti lai lei ah. I sia le caw an sia sia le caw an hrinmi kha zei an ti? Mathan kan ti. Hika hin hi sia le caw nih mah caw le sia hi na hman hna i fa tampi na vun ngeihter hna. Fa tampi na ngeihter hna i cu fa ngeihmi lakah cun sia a lo deuhmi an um lai, caw a lo deuhmi an um lai. Ti i hihi cu zakhat ah zakhat sia si, hi cu zakhat ah zakhat zei caw si. A sit bak veve an si. Na vun fonh hna tikah hi zei tang 50 zet 50 an tang tinak kha si. Imi hi sia le sia, caw le caw a lomi khat chung hin sia ai lomi le sia ai lomi kha thim hna law fa hrinter ṭhan hna. Fa van hring lai sia lomi le sia lomi kha fa van hrinter ṭhan hna. An vun hrin ṭhan lai sia lomi le sia lo bikmi kha vun thim ṭhan hna law a donghnak bik ah takeh sia a sit a chuak ṭhan. A ke rang bak mi lai sia bak kha chuak ṭhan. Mah ṭhan kha ci na ko na ko na ko na ko na ko ai lomi kha na vun fonh na vun fonh lai zei dah chuah ṭhan lai an original sia bak khan a chuak ṭhan. Siatu khan zei dah chuak ṭhan siseh a chuak ṭhan. Cu bantuk cu hika hi 50-50 simi caw caw lei kha caw a lomi le caw a lomi caw a lomi le caw a lomi kha fonh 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 hna law voi li voi nga na fonh hna cun caw a sik bak kha caw a tu in a chuak ṭhan. Ci um te ning cu ci hi kan i ton tikah khi ai nai chin lengmang ai nai chin lengmang ai nai chin lengmang. Cucaah hi Cain le sorry Adam le Evi an i um lio ah hin zakhat ah zakhat ve ti cawh lo ve an si. Hihi Cain le Abel kha cu Cain le a nupi kha cu zeidan si cang ti cun 50-50 si cang. Makhan fale kha cu 25-25 an si cang. A donghnak ah cun kan i naih chin lengmang i a donghnak cun thi kan i naih tuk cang tikah ai nai tukmi i um hi a ṭha lo tiah a ti i Pathian nih hnu ah khan a run kham kha si. Cucaah Pathian nih minung a rak ser ka te ah hin unau a rak umter hna. Cucaah Cain le Cain nih nupi a ṭhit tikah hin a chuahpi i unau a ṭhitmi si ti kha kan fanu le biahalnak kha leh ka duhmi si. Makhan ah khan ke ka lungre theihmi cu hika ummi tu hi van an ngei te hnga maw ti tu kha ka lungre theih deuhmi ka si. Ani nih kei nupi hna lungre theihmi kha thil ṭha cu si ve ko. Pa bia phiat phiat te kha i hawikomhnak si man kha zei kan ti ti cun Bible hngalh kauhnak te kan ti a ṭha tukmi si. Maka Bible hngalh kauhnak hlan ah khan Jesuh he nan i pehtlaihnak kha a feh ta hmasa a hau. Cu nan i pehtlaihnak in piahtana tete kha na ngei maw ti khi hmasa bik ahcun usa pe hei hal u ti khi ka hei duh bia khi si. Kan sik hna cu si lo. Dang cum ti lai lo um zong si le pahra kan hun phan deng cang i mah kha kan i hawikomhnak si selaw thangzan ah i hawikomhnak a thawkter te ah khan na duhmi na vun ka hal te lai i nan Bible hal ning ka zoh ka zoh tikah hin nan buaipimi hi zeidah si ti kha a thli te khin ka lung a hring i ka sian an herh chin lengmang. Zei khom hmanh selaw Pathian zeizong vialte cu Pathian kut ah khan um i hika hin ka vun ṭial ṭhan lai i I khamhnak kong tutan ah kan zoh i tahchunhnak ah zahan ah tianzan ah Adam le a nupi kong in khamhnak tahchunhnak kan cawng. Zan ah khan khoika dah kan cawn tiah cun Genesis zeizatnak 15 caang khat in 18 tiang kan zoh i nizan kha tan ṭim tiang kan zoh ma kha ka van peh ta hmanh lai. Hitin ka vun chim lai i kan Kanaan ram ka vun suai lai i atu Kanaan ram le a hlan Kanaan ram kha ai lo ti lo. E khakha cu tuanbia si kan chim lengmang si a va rau i hi Kanaan ram si hika hi Egypt si. Cun ka khi Babylon lei tu Iran Iraq pawl kha Babylon lei khan si ti. Ka cu atu ahcun anih cu cathiam min an si ta map ah khan an van zoh le YouTube ah khan tampi ra chuak ko i hi atu ahcun Israel mi nan ngeihmi kha khika hrawng te lawng khi si kha mu khi khi atu Gaza buai timi kha khika hrawng si kha mu khi e kha cu nan van theih khi ai van sasa ngai te i a hlan ahcun mah vialte hi Pathian nih a rak pekmi hna Kanaan ram a si. Atu ahcun Jordan e te ram kha ai ṭhen tuk cang i hlan lio ram kha le atu ram kha ai dang tuk cang. A hlei in Europe ram hoi hna cu democracy an vun hmuh hnu khan ram kha ni cheu dih ram hi sial hme ko tete an cang dih ke. Tahchunhnak ah vawleicung ram fa bik Roman Roman Catholic umnak khua an center kha khuazei dah si kha Vatican na cu hi hiti kan i chawh ah hin kan denh khawh dih ma kha kan yo ta nai ngan si kha Hi ko bak kha. Hakha i hnarcheu bak hi dawkaw Vatican City zong si amah tein um men ko cu tuak tuak kha. Makha democracy a vun ṭha kan vun ti ve rual rual khan a vung ṭhat lonak te khi um. Kawlram zong democracy kan ngah sual seh cun Kawlram zong hi ram nga zong a ṭhen khawh seh. Karen naingan, Kachin naingan, Chin naingan, Chin naingan hmanh hi Chin pine hmanh hi ram hnih ai ṭhen seh cun Tidim naingan chim awk ṭha lo um thiam ma ram ai ṭhen dih le kan ram hi ngo tete kha si mah tikah kan ram a hmet tuk tikah kan lawdor tuk lai i kan tlawm tuk lai tikah khan zeidah vun tuah hau te cun US pawl i NATO an vun ngeih bantuk khan atu NATO pawl khi zeidah an si te cun ram fa tete amah tein ai kilveng kho lomi pawl kha an i fon i fon i America khan an i tuai ko cu kha na hi kan pu na si lai i mi nih an kan tuk tikah rak kan huppheng den NATO nei ngan den deuh nak ma kha si cu e kanmah zong kan ram hi ram li ram ngai cheu ve se cun NATO phunphai ah khan maw kan va luh ve te ngai ma cun ngo tete hin tlawm te ralkap thong kul sawm thum he khan lal taktak in America bochan khan um vialte kha fawi te kei chim duhmi cu kha cu vawlei lei simin ka chiah piak ta ko lo ram hi vawlei cung ram zat a um ti kha ai thleng lengmang a karh lengmang ai fon thul ai ṭhen thul ti cu nan zate nan theihmi kha si ka vun nolh ko bia kha si a hmasa bik ah Pathian Pathian nih Abraham kha khoika na kawh te cun Ur khika lei Babylon lei khan a kawh ti Iran Iraq lei khan Abraham kha rak ra mi si Abraham a rak ra i Pathian nih Genesis dal 12 ah hin a kawh kha si. Pathian nih zeitik ah dah kawh ti cun Genesis zeizat ah dal 12 ah a kawh i caan khi va ngei usah duhsah tein zoh usah law Bible kong zong khi tampi nan vun fiang hnga nain Genesis dal 12 ah khan a kawh i a kawh lio ah hin amah kum hi 75 si. Kum zat? 70. Zeiruang dah 75 hin a kawh zeiruang dah 35 rak kawh hnga lo ti khi biahal lo tampi. Tahchunhnak ah Jedin te hna bantuk a zue kan president pa a zue te hna keimah bantuk a zue te hna rak ko selaw Pathian zum hi rak fawi te hnga. Zeiruang dah rak fawi te hnga te cun ci le ruang kong ah biakamnak an tuah ding si caah khan Jedin te hna sin i ci le ruang kong biakamnak tuah cu a fawi tuk. Sinain kum 75 cu a tar cang. Zeitluk in chan sau hmanh ah khan nihin kan nunning le kan thahri he hin ai khat. Nan van theih fiang lai dah tiah ka ruah i mah lio ah kum zaza rak nun zong ah khan khi tampi thleidannak a ngei lo. Cucaah Abraham hi 75 a kawh i hika Canaan Genesis 12, 13, 14, 15 sumu atu kan i ceihmi hi zeitik na si cun Genesis 15 kong kan i ceihmi kha si. Cucaah a kum lan khualtlawn ning, Lot he an i ṭhen ning, tu tampi an va ngeih ning cang va tuak tikah Genesis dal 12 le dal 15 lakar hi a tlawm bik kum hra 15 tal ah rauh lo awk lung ah ṭha lo. Kum hra tal lo ahcun tu tampi ngeih awk kan lung ah ṭha lo. Cucaah cawnnak a si ko caah a tlangpi thu in Genesis hi an phak bia an i ruah lio ah hin 85 tal cu a tlawm bik ah chiah hau tiah zahan ah khan ka chim rua te ka ruah i Pathian nih hika zawn ah hin 75 si a kawh i Kanaan ram khan phan. Na Bible ca kha van zoh ta hmanh chikkhat tein na Bible kha van zoh ta hmanh. Genesis dal hlei Genesis dal 12 nak kha kha Genesis Genesis dal 12 nak kha nan hmu kho ma? Dal 12 nak caang hnihnak te kha chikkhat te man rel ta hmanh u zaangfah tein. Cule miphun tum ah ka lo tuah ding i Kha miphun nganpi ah kan tuah lai i mal ka lo sawm ding. Thluachuah kan pek lai kha tiang kha buai lo. Cun Cun na min ka thangter ding i Ah, ṭha tuk na min kan thanter lai i nang cu malsawmnak na si ding. Ah, mah cu zawn ahcun Falam Bible caleh kha hmaan ngai ee. Makha Falam Bible caleh kha a hmaan ngai. Kannih Hakha cun makha a hmaan lo. You shall be a blessing to you shall be a you shall be a blessing. Khi nang cu mi vialte ca khan you shall be what? A blessing. Mi vialte ca zei na si lai ti? Thluachuah na si lai ti. Hakha Bible ah cun mi vialte nih zeitin dik a vun ti eh. Hakha Bible zong cun nan i ken lai lo i. Na ken ma? Vun ken tuan u, vun rel tuan. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Cun cun a tang kha. Min kan thanter lai, cucaah na min cu thluachuah peknak ah a hman lai. Oh kha na min cu zeidah an hman lai ti? Thluachuah peknak ah an hman lai ti. A si maw? Si maw? Abraham min in thluachuah ni pe ma? Abraham min in zeitik hmanh ah thluachuah pek ding so. Abraham tu kha mi vialte ca zeidah si lai? Thluachuah a si lai. Abraham cu zeitindah mi vialte ca thluachuah a si tiah cun Abraham chungin a chuak dingmi fapa Jesuh kha na thluachuah le ka thluachuah a si lai nak kha a Pathian nih a kawh bak ah khan Jesuh kong a chimmi si mak kha. Abraham thawng khan zei thluachuah hmanh hmuh si lo. Ho ho thawng na thluachuah hmu si? Abraham chungin a chuak dingmi ho Jesuh thawngin nangmah le keimah Gentile mi saṭil bantuk a simi, caw le rang bantuk a simi minung zong nih zeidah kan hmuh? Thluachuah kan hmuh i Abraham tefa kan i cannak hi ho ruangah Jesuh Abraham chung na chuak hnga dingmi ca ruangah khan a si. Cucaah na min kha mi vialte nih thluachuah peknak an hman lai tikah lawm a si lo. Abraham kha mi vialte ca zei na si lai? Thluachuah a si lai. Abraham mi vialte thluachuah a sinak a ruang cu Abraham chung na chuakmi ha ruangah Jesuh ruangah a si ti kha van chim ka duh tak mi si kha. Kha cu kan van lonh lai i vei kha van zoh ta hmanh cang linak kha van ra zoh law Abraham kha Pathian nih kaw khan kum zat a si. 75 si ti. Cun cang hrana kha van zoh law Egypt an ram ah mangṭam a tlun tikah Abraham kha khoika dah kal? Egypt ah kal. Cang 13 kha vun zoh law siangpahrang pa nih na a nupi a hmuh tikah na nupi hi ho dah si hi ho dah si a ti tikah ka zei si ti? Ka far a si a ti. Cang 16 nak na zoh si ahcun a nupi chaman vialte kha tampi a hui dih. Dal 12 nak ah ti. Cun a ra ṭhan i vei kha dal 33 nak cang riatnak na zoh si ahcun Abraham le Lot kha an i zei? An i zei? An i si piahtana an ngei. An rumnak le an ngeihmi nih khan piahtana a van ngeihter hna. Dal 14 cang 13 nak kha van zoh law Abraham nih khan a minung pawl kha a vun thlah hna i cun Lot kha a vung khamh ti. Cu dih hnu ah cun dal 15 nak kha kan hung phak kha si. A si ahcun vun kal ta rih hmanh law kan vun lan ta law rih lai i dal 17 nak cang hlei cang 20 le cang li nak kha van zoh ta hmanh. Dal 17 nak. Oh, sorry, sorry. Bei kha dal 17 nak cang 18 nak khan vun hmu kho maw? Kha dal 17 nak zate tu di sorry dal 17 nak cang 17 nak kha a nupi kha kum zat a si? Ha? Salah salah. Abraham nupi kha kum zat? 90. An pa kha kum zat? 100. Abraham le an nu hi kum zat dan i dan? Kum hra. Kei le kan nu zong hi kum zat nak an i dan? Kum hra. Abraham nawl kai cawn tu si lo maw? Pathian lam hruainak si Abraham le nupi kum hra bak kan an i dang. Kei le kan nu zong hi kum hra bak an kan i dang. Nan nih zong kha man khan nan i dang ve te o. Kha cun dal 17 Caang 20 le caang ri caang 20 le caang linak kha Abraham cuarpar ai tan ah khan kum zat a si? 90 le kum kua. Ismael kha tah kum zat a si cang? Ismael kha kum zat? 13 ti. Ismael kha kum 13 a si si ahcun kum zat ah dah Ismael kha ngeih lai? 87. 87. Mun tuak deuh. Abraham kha 90 le kum kua si ah khan cuarpar ai tan ti. 90 le kum kua si ah khan a fapa Ishmael kha kum zat a sang? 13. Na zuh tikah Abraham kum zat si ah dah Ishmael a ngeih? 86 ah Ishmael kha atu i Muslim i an pa kha 80 le kum ruk a si a ngeih ti. Fiang ma? Cun vei kha van zoh ta rih hmanh u. Abraham kum kha kan van zoh ta lo lai. Dal kulnak kha van zoh ta ṭha hmanh dal kulnak caang hnihnak ah Abraham nih khan a farnu kha kha zei ti hoi? Dal 20 caang hnihnak ka zei ti hoi? Ka far ti hoi mah ka khan ka far a ti caah khan siangpahrang pa sinah a voi hnihnak a zuar ṭhannak kha si. Kan vun hmu kho maw? Kha si cun kha vialte kha Pathian a vun ngaithiam i caang dal 20 le dal khatnak caang nganak kha vun zoh ta hmanh. Zeitik ah dah Abraham nih Isaac kha a ngeih? Kum zakhat. Kum zat ah? Kum zakhat ah. Oh, makha tiang kha Abraham kum kong tlawmpal te vun hrawmh kan duhmi hna si. Nan vun i cinken cang ko lai lo ma? Kha Pathian nih Abraham kha 75 ah a kawh. 86 ah Ishmael a ngei. 99 ah a cuarpar ai tan. Kum zakhat a si ah Isaac a ngeih. Hi Isaac le a upa kum zat dah na thlau? Zatin 14 ti kum 14 an i thlau. An chuah sin mak khan an i ṭhawl dawi chaw Isaac a vun ngeih le cangka te khan ani kha dawi khan a vung cak colh. I vun zoh ta ka duhmi cu hika Kanaan ram an phak ah hin Abraham hi 80 le a tlawm bik kum nga hrawng si dawh si. Khakha cu khan hmaan si maw? Khan hmaan si. 85 si. Hi Kanaan ram hi zei he dai lawh tiah cun kha a kum cu ka vun phiat cang lai. Mah Kanaan ram hi zei he dai lawh tiah cun Eden dum he khan na vun lawhter ṭhan le na mitthlam in na vun thei fiang ma? Eden dum na zei kha dai lo? Eden dum kha zei dai lo? Kanaan ram kha ai lo. Kha Eden dum chungah hin ho le ho dah rak um tiah cun Adam le ho dah rak um? Evi an um i nawl an ngeih lo caah Pathian pennak chung khan chuah le dawi an rak si. Cucaah Kha chuah le dawi a simi hna tefa hna vialte chung khan Abraham kha khoika dah luh dingah le ro co dingah kamh te cun mah Kanaan ram hi Pathian nih Abraham kha pek dingah bia kamh. Mah Kanaan ram hi le hi Eden dum hi drama pahnihnak si. A lakar a um ṭhanmi drama pakhat cu Noah nih Noah lawng a van ser te. Noah nih lawng van ser i misual vialte van thah dih hna i vawlei boruak thar ah khan Noah le a fale minung pazat a um? Minung pazat ah a luat kha? Pariat. Hihi Eden dum pakhatnak Noah le a fale nih vawlei an vun hngah kha Eden dum pazatnak pahnihnak. Hi Kanaan ram hi Eden dum pathumnak. I Eden dum pakhatnak, pahnihnak, pathumnak ka ti tikah ka chim duhmi cu zei khi a si ti cun hihi Pathian pennak hmanthlak si. Hi zong hi Pathian pennak hmanthlak si. Hi zong hi Pathian pennak hmanthlak si ka timi a khi si. Nan vun thei fiang ma? I me hi drama lawng te an si. Mah dih hnu hin Eden dum pakhatnak Eden dum pakhatnak ah khan nuva khar khua pakhat lawng an rak um. Adam le Evi. Hika Adam Eden dum pahnihnak ah cun khua li an rak um pali. Hi an rak ṭolh ṭhiamṭhiam i a ṭhek dih ṭhan hna. Mah dih hnu khan hihi holh an vun Babel an sak i nawl an ngeih lo tikah holh ai dan dihnak khan Pathian nih Abraham a vun kawhmi kha si. Hi zong an chuahtak, hi zong an chuahtak. Atu cu hi pathumnak kong kan chimh hna mi khi si. Mah dih hin zeidah a ra ti cun atu i nang le keimah kan umnak Khrihfabu kong khi ra. Mah Khrihfabu dih hnu khan zeidah ra lai ti cun Jesuh nih a taktak a vun derh hnga dingmi kum thongkhat uknak kha ra lai. Cu Jesuh nih uk hnga dingmi kum thongkhat uknak i a drama pakhatnak, a drama pahnihnak, a drama pathumnak, a drama palinak an si ti khi vun chim ka duhmi si. Cucaah pennak chungah ka lut lai, pennak chungah ka lut lai kan ti lengmang mi hi Jesuh nih a uk hnga dingmi a pennak chung i kan va um ve lainak kong khi chim duhmi khi si. I cu Jesuh nih uk lai dingmi pennak chung kan um lainak kong kha drama na ti ah ka hin hi drama pakhatnak drama pahnihnak, drama pathumnak, cun Khrihfabu drama palinak, a taktak in drama panganak a va luh te ding khi si hnga. Cucaah na piangthar a si siah cun Jesuh nih a piangthar lomi a hrin ṭhan lomi paohpaoh cu Pathian pennak chungah an lut lai lo a timi kha khi a pennak khi si. Hi a pennak cu khoika dah dek lai tiah cun khoika dah Jesuh a rung ṭum ṭhan lai tiah cun Olive tlang ah a rung ṭum lai. Olive tlang cu khoi dah um tiah cun Jerusalem ah um. A fiang ko lo mei? Cucaah cun Jesuh nih a pennak hi khoika dah dek lai tiah cun Jerusalem ah Israel ram ah hin center la in a derh te hnga ding a si. Cucaah vawlei cung i a biapinak minung tuanbia vialte ai thawknak le a donghnak zatlan tawh khi cu Israel nih hin a buaimi khi si. Ka cu lung a lawng a lawng. Mah cun Israel mi cu a ua zong nih uah nihin ni ah hin an tlau lio a si nain Pathian nih a huhphenh peng hna. Ni nih an tlau, anih cu khamhnak an co lo. Khamhnak an co lo nain Pathian mi thim an si caah Pathian nih a hlaw hna lo. An mitcawt caan kha a dong te lai i kannih pawl kha kan mit a caw ve te lai i mah tikah khi luh le chuah kha kan i dang te lai. Pung in ka vun sui ṭhan te lai, mah cun tlawmpal te vun bawmh te lai. Atu cu ka chim hnga dingmi kha pungsan ka vun sui sawh khi si. Kan vun fiang mam cu tiang cu. I hika zawn ah hin minta cu ho dah si tiah cun Adam si. Hika zawn ah ho dah minta si tiah cun Noah kha si. Noah kong kha cu kan chim ti lo i ka hei lanh tak kha si. Hika zawn ah minta ho dah si tiah cun Abraham si. Hika zawn ah mi mah cu dih hnu ah cun hihi pennak hi luh ding ka si. Hi pennak luh ding ah minta cu ho dah si tiah cun Moses a si ṭhan lai. Moses a si lai i khi pennak chungah khin a sining ahcun Eden dum in Noah nih a ukmi vawlei thar in hi Abraham Bawipa na kamhmi ram in khika khin direct va kal ding khi si khi. Khat, hnih, thum, li tiah va kal ding khi si nain hihi Kanaan ram in Jesuh nih a derh hna dingmi ram ai peh ding a si nain makha lakar ah khan Jesuh nih nupi a kawl ta. Hodah kawl ta? Hodah kawl ta? Nupi a kawl ta i cu a nupi cu kanmah hi kan si. I cu nupi a kawl taknak ruangah cun khi Kanaan ram le kum thongkhat uknak lakar ah hin zeidah ai ten? Khrihfabu timi ai van ten tu hi nang le kei cu kan kan um ti kha van chim ka duhmi si. Kha i zeidah ma cu ka vun chim duh ti cun atu i khamhnak kan ti lengmang mi hi Eden lum i luh ṭhan khawhnak a si lo si le Noah nih thiang lem tein Pathian nih a rak thenh dih hnuah Noah le fale nih vawlei rim thiang an rak hngahmi ram i luh ṭhannak. Biadang ka chim siah cun Pathian nih Abraham sinah a kamhmi biakam Kanaan ram i luh ṭhannak. Siloseh biadang ka chim siah cun Jesuh nih a uk laimi pennak chung i luhnak kong kha khamhnak kan ti lengmangmi cu si ti khi ka vun chim duhmi cu si. Cu tiang cu ai peh kho ma na thinlung ah khin ai peh ma? Ai peh ko ti. Ha nannih cu ramdang ummi, cathiammi, khuahmumi nan si caah ai peh lomi paoh kha kalnak nawl in ka pe lo na kut na van thil ma zawn na zun kha ai kalh ai nawn nok ti khan na van ti lang la mu. Khi America i mino bantuk khan kannih nih cun kan in hmuh hna i America mino pawl cu na vun chim lai an duh lo cun kut bak khan thlir. An ning a hngal ning cu biadawh lo deuh vun chim cun an ral an ning hngal ti si lo an ral ṭha. Kut bak an vun thlir. Kut thlir cang hnu cun ngakchia zong ṭhu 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 ti ngah lo phung lo si lo. Ngakchia te zong kut thlir. Ti tein si zongah dia dia zong kut thlir bak si ko. Kha bantuk khan si ve u law ti kha kan duh hna i cucaah tunai kha kan pung ka vun suai ta ṭhan i hi Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram cu si. Hodah um tiah cun Abraham a um ti. I Abraham a um lio ah hin hika Genesis dal 15 lio ah 80 te zeidah si kan ti kha panga hrawng si khan hman kan ti. I zan ah bia na kamhmi pakhat cu laksawng nganpi kan pek lai. Keimah hi na laksawng a liannganmi ka si lai tiah a ti. Jehovah Pathian cu ka laksawng a si lai ti a hngalh ko bu ah khan ka laksawng Jehovah a simi nih pek ding a ka ngeimi um lai ti kha Abraham thinlung ah khan a tang i Abraham nih zeidah na ka pek khawh lai? Rocotu ka ngei lo tiah a ti. Rocotu ka ngei lo a ti caah Pathian nih zeidah kamh tiah cun ro cotu a kamh ti. Rocotu a kamh i cu rocotu a kamhmi pa cu ho na si? Rocotu Pathian nih rocotu pakhat kan pek lai a timi fapa a min ho si? Isaac ti. Isaac a si le si lo Isak le Isaac kha khahter ko selaw. Na Bible kha van zoh ta hmanh. Galati dal thum 15 16 kha van zoh ta hmanh. Galati Galati cu biakam hlun si loin biakam thar a um lai. Galati dal thum caang 16nak kha van zoh ta hmanh. Na hmu kho ma? Tha, kan van rel ta hmanh lai ka hin Galati kan ka ṭial lai dal thum caang 16nak kha van rel ta hmanh. Tu ah Abraham le a cithlah hnenah Kha zeiti Abraham le zeiti mah kha kha a cithlah na timi kha thlah timi kha fiannak hnga ding ca lai nih khan cithlah te khan na vun bet i si. A chim duhmi cu Abraham le a ci ti khi si. Na a cithlah timi kha a poi lo i Abraham le a ci ti si. A ci kha Mirang in a hman tikah plural a tam a hmang lo. Zeidah hman tiah cun zeidah hman zeidah hman a tlawm a hman. A ci cu pe zat a ci pe zat pakhat a ci thlah na ti cun zeizat dah khin na ruah na thinlung chungah khin ha tampi na ruah mah kha a ci thlah timi kha a tefa pawl khi si loin Abraham le a ci tinak khi si. A ci cu sing mah ca khan Bible ca biatak deuh in ka kheu lai tiah cun Mirang zong rak thiam deuh hau. Greek zong tlawmpal te tal cu kan chim khawh lo hmanh ah study tuah kho tal cu si hau. Hebrew zong tlawmpal tal cu zoh thiam pah lo ahcun Lai phungchim cun Bible ca hi a phi hmaan a chuak kho lo. Kan nih lei kan vanchiat deuhnak hi Hakha lei kan evangelist pawl khi Bible sianginn a kaimi nakin kai lomi lawngte an si. Nan nih Falam lei hi nan van ṭha ngai. Nan evangelist te khi Bible sianginn a kaimi nguat deuh lawngte an si. Nan nih Falam lei evangelist hi 100 ah 90 Bible siang kaimi an si. Kan nih lei khi 100 ah 10 Bible siang kaimi an si. 90 khi Calvary College graduate lawngte an si. Ani cu an ti ko. Bible siang a kaimi zong khi Bible siang kai BTh an dih, BD an dih, MTh an dih i a kai lomi nih influence an tuah hna. Ti thawl khat he tlang an kai, rawl zang hnih thum an ul le makhat a dih ko. An cawnmi vialte an philh dih. Mah cucu Hakha lei kan van a chiatnak voi tam tuk ka chim kei. Kei hmiahhmiah tein bia chimmi ka si. Soyok le ma Falam le zong ka sei. Soyok ma Hakha lei zong ka sei. A hmaanmi ka hmaan tein a chimmi ka si. Kan van chiatnak cu makhat bak ka si. Kan nih le Hakha lei ah kan Jesuh Calvary degree la aw te an si. Mah cun Calvary sizung zong Hakha khin a tor. Nan van ṭha nan nih lei ah Falam lei ah hin Calvary sizung nan ngei lo. Hakha lei cu Calvary sizung a tor. Atu le bang cu maicaam a tampi hoi. Falam lei maicaam nan nei lo le maicaam. Maicaam kha pawl kha zei nih dan chuahpi mi si cun nuhmei nu pawl thlacam mi pawl nih khan Khrihfabu si ṭung lomi khan thlacam bu khan fawm i thawhlawm an thla. Khrihfabu bantuk khan an kal. Anmah le an biakinn cu an i pum duh ti lo. Evangelist fir tete kha evangelist fir ka ti duhmi cu khi mah biakinn i ai pum ṭung huaha lomi phungchim lawnglawng i biakinn phak a duhmi pawl tete kha an i sawm. Mah nih khan Khrihfabu vialte a hrawh dih. Hakha lei cu kan vanchia tak si. A hrampi cu Bible a cawng lomi nih pulpit tam tuk an hman caah a rem a har tuk. Nan nih nan van ṭha tlawmpal tu khan kan i thleng ve te le zo law Hakha lei sata le ṭha deuh nan ti te lai ma cun Calvary graduate pawl he khan kan i thleng te lai zo. Nanmah zong kha i ralring u atu i nan ṭhatnak kong nan aa ta chet ka chimmi kha maintain khawh i zuam u. A biapi taktak si. Pathian bia cu a rak mak tuk i grammar he ningcang tein ṭialmi si. Nizan ta ma si, nihin ta ma si, thaizing ta ma si, singular ma si, plural ma si, a nu ma si, a pa da si tiah ti ti cia cia te rak ṭialmi si cu. Kan i Lai holh te hna bantuk hi ai khat hrum khin ṭialmi rak si. Pathian rak ṭhat tuknak cu mak kha si. Cucaah cun hika hin Abraham le zeiti Abraham le a ci tiah ti a ci kha plural si loin a tam si loin a zei a tlawm a si. Cu a tlawm a timi cu a ci hi pazat tinak pazat tinak pakhat lawnglawng si. Isaac tiah nan ti Isaac na si ho dah si ti kha nan van zoh la tanglei ka van rel hmanh u. Tu ah Abraham le a cithlah hnenah thutiam pawl cu rak phuan in a um. Annih in mi tampi vekin na cithlah pawl hnenah a ti lo. Mah khan plural seeds ti a hmang lo. Mi tampi caah a hmanmi cu pakhat ca lawng a hman i seed tiah singular lawng a hman ee ti. Cu a hman duhchannak a ruang cu pakhat nih khan hodah sawh ti? Hodah sawh ti? Jesuh si. Abraham rocotu pa cu ho si? Isaac si ma? Si lo. Si lo. Isaac chung tu in a chuak te dingmi ho dah si? Jesuh si. Asiahcun mi ka a biapi cemmi kan zohpi duhmi hna cu Pathian nih Abraham kha hodah a kam hodah kan pek lai tiah bia kam? Hodah kan pek lai tiah bia kam? Cu rocotu pa cu hodah si ti? Ha? Cu rocotu pa ding cu hodah si ti? Oh, salah. Abraham chungin a chuak hnga dingmi Pathian nih zeidah a kamh ti cun rocotu a kamh. Rocotu pa cu hodah si lai ti? Rocotu pa cu hodah si lai? Hodah si lai? Jesuh Khrih. Ho nih dah Jesuh Khrih si lai ti? Galatia Paul nih fiang tein a chim i Pathian nih Abraham le a ci pakhat sin i biakamnak a rak tuahmi rocotu pa a ci cu hodah si lai ti? Jesuh a si ti. Asiahcun Pathian nih kan pek lai tiah bia rak kamhmi pa kha hodah si? Jesuh. Ha? Hodah si? Pathian nih Abraham kan pek lai tiah a rak kamhmi rocotu pa kha hodah si tinak si? Jesuh. Ho si? Jesuh. Jesuh. Pathian nih Abraham bia a rak kamhmi kan pek lai ti a rak timi pa kha ho si? Jesuh. Sinain Jesuh kha Jesuh ti na lang lo i zei na lang? Rocotu. Zei na lang? Rocotu. Pathian nih Adam kha kan pek lai, ci kan pek lai tiah ti ve. Cu ci kan pek lai timi kha zeitin dah lang? Zei na lang? Anih cu zei na lang ko? Ci na lang. Ci na langhnak a ruang cu ci cu kan zei tawn? Ci cu kan zei? Vawlei ah kan phum, a thu, cun a zei? A kheu. A sullam cu ci na donghnak a ruang cu Jesuh a thih lainak le an vui lainak le a thawh ṭhan lainak min a si. Fiang ma? Cu nih kha rocotu timi cu ho nih hin dah ram ram khat le pennak pakhat kha ro ah co tawn? Tahchunhnak ah Kawlram pumpuluk khi ka fapa nih ro i a co khawh nakhnga ding ca a si lo sile keimah nih ro i ka co khawh nakhnga ding ca zei ka ṭuan dah hau? Ah? Zeidah ka ṭuan hau? Siangpahrang ka ṭuan hau. Siangpahrang, Kawlram siangpahrang ka si. Atu cu siangpahrang kan ngei ti lo maw? Tamara timi kha bayin si lo. E khakha cu nai ngai i biafang si. Khakha cu tampi va chim duh hlah so. Siangpahrang nih cun a ram kha a ngeih takin a ngeih. Tamara nih cun committee le EC le si a phun an ngei i bia an ceih tikah committee nih an fehter lawngah Tamara nih president nih nawlngeihnak a ngeihmi kha a kuttang ummi nih an ṭhohkhan lawng rian a ṭuan kho. A fiang ko lo mei? Bahin nih cun committee pakhat hmanh a ngei lo. Zei lawng dah ngei? Advisor a ngei. Advisor a ngeihmi cu a ram chung ummi zei mifim a hngalh lomi a cian pe sawsawh meeting sung phiatchet si lo. A duhmi paoh kha bayin nih khan a zei dih? A tuah dih. A duhmi paoh lak hnih awk zeihmanh a ngei lo. Zei lawng ah dah a mifim a hnih hna ti cun a hngalh lomi kong lawng ah a hnih hna. A fiang ma? Bayin timi le nihin ni president pawl kha ai dannak kha van chim ka duhmi si. Cucaah rocotu nih ram pakhat ro a co khawh nakhnga ding ca zeidah ṭuan hau? Zeidah ṭuan hau? Siangpahrang a ṭuan hau. Hi Abraham sinah Pathian nih rocotu kan pek lai a timi rocotu nih hi rocotu timi title hi zei title dah si tiah cun siang zei ṭuan lai nak siangpahrang ṭuan lai nak title si. Amen. A fiang ma? Cucaah Pathian nih Abraham sinah hodah rak kamh? Siangpahrang a ṭuan dingmi Jesuh kha na rocotu ah kan pek lai tiah a ti. Cu rocotu pa nih cun zeidah a co a hau tiah cun zeidah a ngeih a hau? Ro a ngeih a hau. A fiang ma? Ro a ngeih a hau i a ro cu tah zeidah si lai ti? Kha Genesis dal 15 khan van kir cang hna hmanh sih. Genesis dal 15 Genesis dal 15 kan kha nizan khan kan rel cang i caang caang ruknak kan phan ka ti. Caang ruknak kan phan i Abraham nih Jehovah kha a zumh i aa zumhnak kha Bawipa nih dinfelnak ah a relpiak te ti. Chikkhat tein tlawmpal te Bible caṭial ning ah thazaang pek kan vun duh tak mi hna cu Mirang na zoh lai i Zeidah ai dang mah hin? Zeidah ai dang? Ha? A lian le hme ai dang ti. Mirang ca na zoh si ahcun voi tampi kha Lord kha capital lawng in na ṭial le na hmu lai. A caan ahcun ai thawknak hi capital si lai i a tangmi hi small a si lai. A sullam cu hi capital i ai ṭialmi paohpaoh khi Jehovah tinak si. Cun Lai zong an vun tan ve i Lai ah khan Bawipa ti an ṭialmi um lai. Bawipa ti an ṭialmi um lai. A fiang ma? Khi a ngan lawng te Bawipa an timi khi Jehovah tinak ca i hmanmi biafang si. Khi a hmemi khi Bawipa tinak kha si. Hihi Jehovah ti a langhtertu min a si ti kha na ka hutu caah tlawmpal te vun hrawmh kan duh hna. Ka vun fiang ma? Na philh ti lai lo dah te ka zum i kha. Asiahcun Abraham nih Abraham nih hodah zumh ti? Pathian a zumh ruangah. Ha? Abraham nih caang ruknak te kha hodah zumh ti? Pathian. Bawipa khan nang zei nai ṭial? Salungci. Mah kha Jehovah tinak si ti. A fiang ma? Nang a dang ta salungci nai ṭial salung te. Salungci mah kha zei tinak? Jehovah tinak si maw? Nang ta te ti nai ṭial? Salungci si ve mah kha Jehovah tinak ka si. I hlan lio ah hin Jehovah timi hi hman an rak hrial. An rak hrial a ruang tampi lakah pakhat cu Jehovah Witness dohnak ah khan Jehovah ti kha an rak an rak hrial. Atu ahcun Jehovah ti kha atu kan nih Bible ca kan lehnak ah Jehovah ti kan hman cang. Mah cu a dang version zong khan Jehovah capital a hmannak ah Jehovah small a hmannak ah Bawipa ti khan direct khan kan hman. I kha vun selaw Pathian Jehovah Pathian nih zeidah kamh te cun rocotu rocotu cu hodah si kan ti kha Jesuh si philh ti hlah cun a co hnga dingmi ro cu vei kha van zoh ta hmanh caang sarihnak kha. Cun anih in a hnenah, Kei hi ro ah hi ram lo, lo pe dingin Kaldi mi pawl i khua Ur i si a lo hruaisuaktu Bawipa kha ka si, a ti. Kha Bawipa timi cu Jehovah ka si tinak ka si mei? Capital si. Imah hnu ah khan Jehovah Pathian nih kei cu Jehovah Pathian ka si. Khaldi mi hna hi ka Babylon pawl mu ka ni kan kan map kha kan whiteboard kha va hmet deuh kan Babylon khai sui deuh ko. Salo som. Kan Hikan Babylon um i hikan Babylon um in Babylon i kan rak hruainak a ruang cu mah Kanaan ram hi ro i pek dingah an hruaitu Jehovah Pathian ka si a ti. Ho kong dah chim? Ho kong dah chim? Ho kong dah chim? Amah kong. Keimah cu Jehovah ka si. Na ka hngal maw Abraham? Zeiruang dah mi kan kan hruai tiah cun Khaldin mi hna umnak in hika kan hruainak a ruang cu atu i na lamhmi Kanaan ram hi ro i pek dingah an hruaitu Jehovah Pathian ka si tiah Abraham nih Jehovah Pathian nih Abraham kha a chimh ti kha i ro cu zei kha dah si lai? Pathian nih Abraham kha rocotu a kamh i rocotu pa nih a co dingmi ro cu zei dah si? Ha? Rocotu pa cu ho? Jesuh. Abraham chung a chuak hnga dingmi Abraham rocotu pa cu Jesuh a si tiah kan zoh cang. Abraham chung a chuak hnga dingmi rocotu pa nih a co dingmi ro hi zei si? Ha? Zei ah? Sila a hmaan ko. Nak atu kan zohmi Bible context ning khan Jehovah Pathian nih Abraham kha zeiti? Abraham Khaldin mi hna umnak in Hika ram i kan hruainak a ruang cu atu na umnak Kanaan ram hi zei ah ro i co awk dingah an hruaitu Jehovah ka si a ti. Abraham ro cotu pa nih a co dingmi ro hi zei a si? Kanaan ram. Kanaan ram. Um an ti khan nan ka leh lai cu. Abraham fapa ro cotu pa nih a co dingmi ram cu zei? Kanaan ram. I biadang ka chim siah cun Kanaan ram hi zei aiawh ah dah Pathian nih chim te cun zei ah pennak aiawh ah chimmi si. I Jesuh nih pennak a derh tikah Kanaan ram Israel ram te lawng khi a uknak tang ah a chiah lai tinak khi si loin Kanaan ram cu nan hngalh bantukin vawlei cung ram pumpuluk hi a zei a si? A lai a si. Pathian hi a rak mak bak ti. A mak. Pathian a mak tuk ti khi cu ka ning hna zak kei cu mu. Pathian a mak tuk ti cu khi i ti thiam tuk khan ka ruah i khi ka van duh deuh lo. Pathian nih a rak suai dihmi si caah Kanaan ram cu vawlei cung hi zei bak le si? A center bak a si. Mah kha a center bak khan Jesuh Khrih nih vawlei pumpuluk a uk lainak center a suaisam tinak a si. Cucaah cun Kanaan ram hi zei can ah dah hman ti cun pennak can ah hman. Cucaah maw Abraham atu na lamhmi Kanaan ram hi nangmah chungin a chuak hnga dingmi fapa rocotu Jesuh nih ro aa co lai i zeidah ṭuan lai? Siangpahrang a ṭuan lai tiah bia kamh. Fiang ma? Mah lio ah cun Abraham cu kum za si? Sawmzat? 85. 85 nih cun fahrin phung si ti ma? 85 cu an nu kum zat dah si kan ti kha kum zat dah na hla? Na philh sual si cun kan nupa kum khan van i chingchiah. Kum zat dah an i hla? Kum hra an i hla. An nu kum zat si lai? 95 si. Nu hi 44 le kum 4 kum 5 cun fahrin phung si ti lo. An nu hi zat dah si cang? 70 le kum 5 si cang. Mah ahcun mihi biakamnak an tuah lio hi si. Khi minung lei cun lungah fahring kho ti dirhmun an dir lo. Cu tikah cu tluk i a tar cangmi nih cun ai zoh ve tikah khan fahring kho ding kan si lo ti kha hngal tikah caang kuanak kha van zoh ta hmanh. Hihi ho bia dah si tiah cun Abraham bia a si. Van rel ta hmanh. Cun anih in a hnenah kum thum a timi Silo silo caang riatnak. Cule anih in Bawipa Pathian cucu ka co ding ti ziangtin so ka theih te ding? Kha a tar tuk cang i a tar tukmi pa nih fa ngei cang ma? Fa ngei ma? A ngei lo a si nain fa ngei lomi patar pa nih mi hi ram hi ka co lai te zumh ding kha a fawi ma har? A fawi ma har? Annih cu tlawmpal ah thi lai cu hi Abraham cu tlawmpal ah thi lai A hngalhmi cu keimah nih cun ka thihtak ko lai nain ka chung a chuakmi fale nih mah ram hi ro an rin co lai ti zumh cu a fawi ma har? A har. Mah kha ma har deuh maw? Adam nih a nupi fa a pawi lai ti a zumh kha dah har deuh? Ai zei? Ai khat bak te si. A ruang cu Adam nih a nupi kha fa hring lai ti a ti lio ah khan vawlei cungah fa hring an um bal ma? A si kho ma? Minung lei kam in a si kho ti zumh awk a fawi ma? Fawi hlah. Anmah kha dah hrin an si ma? Si hlah. Vawlei cungah fahringmi pakhat hmanh an um lo lio caan ah Bawipa nih zeitin? Fapa kan pek lai ti. Aw, nang tham cu Bawipa na si caah na timi paoh hi na bia ning a tling ko lai. Cucaah kan nu zei a si lai ka hngal lo nain kan nu hi fahringtu nu a sak lai ti. Fahringtu nu a sak. Abraham ca in tah fa ngei lomi 85 a simi patar pa nih mihin ka chung hin fa va chuak te lai i mah ram vialte hi ka ta si te lai, ka fale nih an run co te lai ti cu zumh awk a fawi ma har? A har. Minung lei cun lungruat a si kho lo. Cucaah asinain minung lei cun a si kho lo nain zumhnak cu kan hmuh khawhmi le kan tongh khawhmi pin lei lawnglawng ah rian a ṭuanmi si. E, zumhnak kong a tlawmpal te vun pial ta ka duhmi cu Hebrew dal hlei khatnak kong zoh ta hmanh. Buk te vun tlau law, vun kau law, Genesis dal hlei nganak khan kan rak kir ṭhan lai. Ah, Hebrew dal hlei khatnak te kha ah, Caang khatnak te lawng kan rel lai. Nan lehmi Falam hi zeitluk na ṭhat ti kha van zoh ko seh. Hleikhatnak, caang khatnak te kha kha van zoh ta hmanh u. Tu ah rinnak timi cu beiseimi thil pawl Kha zumhnak cu zei beiseimi kan i ruahchanmi ti ruahchanmi zeitin ruahchanmi ruahchanmi zei kan ti rin rinhngetnak ti cu zei si cang zumh ti kan i ruahchanmi zumh le cun ta Hmuh lomi thil pawl theihfiannak a si. Kha hmuh lomi thil pawl theihfiannak na Bible a ṭha ma kha zawn na khen bak kha ve kha vun rel ve hmanh nu nang na Bible kha zeitluk in dah ai kua le Falam he kan zoh. Zumhnak ngei kan kan te hi. Kha ma kha zawn ah khan a palh cang. Nang kha zei na na grammar kha ai thok kha van rel hmanh. Tu ah rinnak timi cu Zumhnak kan timi cu a ti cu mu. Nang kha zei nai thok zumhnak ngeih kan timi cu tiah ti kha ai dang ma ai lo ai dang tuk nang na ca nih khan zei kong na chim lai zumhnak ngeih kong a chim lai ani nih zei kong na chim zumhnak a sullam a chim ai dang ngai kha zei khom an sila a hmaan mi kan ngeih ko cang caah a hmaan lomi kong i caan sau tuk hman kha cu a buai thlak i ruat zumhnak kan timi cu kan i ruahchanmi kan zumh bak le kan hmuh lomi kan zei kan theihfian khi si ti a sullam cu zumhnak ah hin mit hmuh ai tong mit hmuh ai tel lo i kut tongh ai tel lo a fiang ma zumhnak ah zeidah ai tel lo mit hmuh ai tel lo kut tongh ai tel lo zumhnak timi cu mit hi hei hmuh khawhmi a pin lei ah le kut i hei tongh khawhmi a pin lei a cawlmi khi zumhnak cu si. Mah vanpang pin ah hin rul a um ka ti law mah ah khan zumhnak cu a cawlmi cu si. Sinain kan rul ka chiah piak law zumh hau ti ma ka tongh ka hmuh ahcun zumhnak kha hau ti lo. Hohmanh nih zumh lo awk kha um ti lo. Ka hmuh cang cu ka tongh cang cu. Laimi nih Pathian kan biak tikah Kei cu Pathian hi mithmuh kuttongh bak hin tiah kan timi khi zumhnak hai luai tak mi si. Ei, Macau kan rat lai ah hin zumhnak kan rak ngei. Macau kan rat lai ah. Macau kan phan lai tiah kan zei? Kan zumh. Atu Macau kan phan lai tiah kan zum ti ma? Ha? Macau kan phan lai tiah kan rak i ruahchan. Kan zumh i kan i ruahchan i kan phan cang. Kan phak cang hnu zeidah tlau? Zumhnak a tlau zeidah tlau? Zeidah tlau rih? Ha? Zumhnak a tlau i zeidah tlau rih? Ruahchannak a tlau. A tlau tinak nak kan a tling cang. Cucaah zumh Macau kan phan lai kan zum ti ma tu hi? Kan zum ti ma? Kan i ruahchan ti ma? Mah cun thil hi thil ngan thil ngan pathum an um i mah lakah cun zei Mah cu thil ngan cu zeidah an si? Zumhnak, ruahchannak, dawtnak an si. Mah lakah zeidah a ngan bik ti? Dawtnak ti. A ngan bik a tinak a ruang le a hme deuh a chiahnak a ruang cu Bawipa kan min i kan ton taktak pennak chung kan luh te tikah cun zeidah tlau lai? Zumhnak ai din lai i ruahchannak vialte kha zei lai? A tling lai. Zeidah va hmun dingmi si? Dawtnak kha si. Cucaah cun zumhnak zumhnak kan timi cu ka mit hmuhmi kha ai tel lo, ka kut tonghmi kha ai tel lo. Jesuh nih a thawhṭhannak kong a chim tikah khan a zultu vialte nih khan cun an zumh i ho nih dah a zumh lo kha? Thomas nih a zum lo ti. Thomas nih a zumh lo, Bawipa kei cu a hnakpang ka tongh i a hmape ka tongh lo cun ka zum lai lo tiah a ti. Amah ruangah khan Jesuh kha ai langh ṭhan i ka tawng tuah a ti, a tonghter. Ka hnak ka tawng a ti, a hnak hmape kha a tonghter. Thomas nih zei a ti tiah cun Bawipa tu cu kan zumh tiah a ti. Jesuh ai lawm maw ti ai lawm lo. Nang cu na ka hmuh i na ka tong i na ka zumh e ti. Sinain zeitluk in dah a ka hmu ṭung lo i a ka zummi cu mi thluachuak an si tiah a ti. Cucaah cun zumhnak cu hei hmuh ṭung lomi kan i ruahchan i kan hmuh ṭung lo nain a fiang ti bak kan hngalhmi kha zei a si? Zumhnak a si. Cucaah cun Abraham nih hin Kanaan ram kha Pathian nih bia kam tikah zeitin in dah ka fale nih an run co ti lai ti kha ka hngalh khawh lai tiah a ti i na biakam hi bia na ka kammi fehter tiah a ti i Pathian nih biakam a fehter i zeidah lak cun caw kum thum cu ta an rel cang hmanh kuanak kha retnak kha. Genesis dal 15 nak van kir ta ṭhan hmang. Cun anih in a hnenah kum thum a timi cawla, kum thum a timi menu, kum thum a timi tupa. Kha menu kum zat cun tukawng kha kum zat cun zeidah la rih ti ṭhuro le laileng la hna law ti a tang kha van rel rih. Cun cu pawl zate in a hnenah a hei ken i an laifang in a phel i a phel khatlam cu a dang phel khatlam zawn ah a ret vivo. Kha Nain vate pawl cu a phel lo. Kha caw me tu kha cheu zat ah cheu cheu hnih cheu hnih ah cheu hna den he. Sa cheu tikah zeidah luang? Thisen ma luang sathi. Sathi ti cu thisen ti cu minung thi khi thisen a si. Thisen cu nan ei mei? Ei hlah. Zei lawng dah nan ei? Sathi. Sathi kha eimi sathi kha sathi thisen te nan ti lai lo maw? Ei caw hikan caw hikan zei me hika hin tukawng kha kum thum kum thum kum thum timi sullam cu a puitling a tar ṭung lomi a za bak te simi a chan lai ding tinak ka si. E caw kha a cheu hna tikah zeidah luang tiah cun sathi a luang ti. Mei hi a min ah sacheu biakam tinak si. Zei biakam? Sacheu biakam ti si. Hihi zumtu lawng nih an tuahmi si lo, zumlotu zong nih an tuah tawnmi phungṭhing a si. I zeitindah sacheu in bia an i kam tawn tiah cun keimah le Jadin hi biakamnak sacheu kan tuah si ahcun caw kan thah hnga. Caw kan thah hnga i caw kan thahmi kha a laifang bak in kan cheu lai i ka le hlap cheu, ka le hlap cheu kan chiah lai. Hlap cheu kan chiah lai i makhakha sacheu laifang ah khan Jadin le keimah biakamnak kan tuah lai ti. Mah kha biakamnak kan tuah hnga dingmi hi sipuai kong zong ah si kho, mah cun zeidang zeidang kong zong si kho, tesa phoh lo ding kong ah khi phung kan i chiah. Cun a chim lai lo, cun a la lai lo, cun a tuah lai lo timi phung kha kan i suai dih hnu ah ka za kan ti. Na lungtling maw? Ka lungtling kan ti dih hnu ah Jedin kha sacheu laifang ah kal lai. Cu dih hnu ah kei ka kal lai. Asilo sile kei ka kal hmasa lai i a hnu ah Jedin a kal lai. Kan pahnih kha sacheu laifang ah kan kal lai. A sullam cu bia kan i kammi gadih kong ah hin ṭuanvo ai tluk bak in kan ngei. Tesa a phohmi paohpaoh cu caw kan cheu bantukin kan i cheu ve lai tinak a si. A fiang ma? Makhan ah khin a fek deuhmi biakamnak Bible catuan bia khan um ti lo. A fek tukmi ṭih zong a nungmi biakamnak a si. Mah nak hin minung le minung biakamnak a fek deuhmi biakamnak um ti lo. Asinain mah he ai lomi biakam pakhat ummi cu tuaitauh timi kha um ve. Ralkap nih an chim tawnmi cu hrai pakhat an lak i mah khan an kut tete kha an thi tete kha an thlerh hna. An thlerh hna, an caw an caw i an din. A sullam cu ka kong ah tesa na phoh lai lo, na kong ah tesa phoh lai lo. Kan nunnak a dih tiang kan i kilveng lai tiah tuaitoh in thidin in biakamnak a tuahmi tampi an um. Mah he khan ai lo. A fiang ma? Ima cun zei kong ah dah bia ni kam hnik tiah cun Pathian nih hodah bia kam? Pathian nih hodah bia kam? Abraham. Abraham nih Pathian Pathian nih Abraham bia kammi kha Abraham nih zeitindah a hal ti cun Bawipa bia na ka kammi kha ka si ca bia si ca mah kha na biakam kha fehter a ti. Fehter. Cu lo ahcun keimah ka daithlan sual te tikah na ka let sual lai i na biakam kha fehter tinak ca khan Abraham nih khan biakam fehternak ding kha a hauh. A fiang ma? A fiang ko ti. A si ahcun makhat a fian si ahcun Abraham cu zingka tein a tho i Abraham kha zingka tein a tho i zeidah tuah ti cun caw me tu kha cheu hna ṭhalo le laileng tu kha cun cheu hna lo. Ṭhalo le laileng kha cu van si caah anih cu raithawinak ah sifakmi nih an rak hmanmi hna a si ve. Caw, me, tukawng, ṭhalo laileng hi zapi te nih Pathian sinah thawinak an hmanmi saram an si. Sifakmi nih zeidah an hman ti cun meheh ai cawk kho lomi nih tuu te hna, ah sorry, meheh ai cawk kho lomi nih ṭhuro te hna khan rak i hman. Cucaah cun meheh ṭhuro le laileng tu kha cu van si caan cheu lo i cheu dingmi caw, me, tuu kha a nar cheu tein a cheu i cu a cheunak ah cun zeidah a luang ti cun sathi a luang. Abraham kha mah hihi saruak sacheu kha a hngak lengmang i Pathian kha a ṭum hlei lo. Kha na Bible ca kha vun zoh cang hmanh Genesis dal hlei nganak kha kha tlang lei khatnak kha vun rel ta hmanh. Cun tlunzuang vate pawl cu cui saruak par i an rung fut tikah Abram in a rak dawi hna ding. Kha mei hi sacheu hi ho nih dah lak a timh te cun langta nih langta te cu saruak eimi vang pipi nih khan an rung lak hnik tawn. I cu i thlarau lei biathli cu langta nih zeidah kan cawnpiak te cun Pathian biakamhmi fehternak kong na hngalh nakhnga lo ding ca i dawnkhantu paoh kha makha va aiawh kha si hnga. A sullam cu hihi Egypt makha va nih a langhter duhmi cu Egypt kha makha lio contact ning cun a langhter hnga. Nihin ni cun Pathian bia ngai kho loin an tuahtu paohpaoh kha langta cu si. Na thiam ma? I mah langta cawruak le meruak le turuak hi langta nih la hna selaw Pathian le Abraham kha biakamnak an tuah kho lai ma? Tuah kho hlah. Pathian biakamnak thawngṭha na ngeih lo cun khamhnak na co kho lai ma? Co kho hlah. Khamhnak thawngṭha ngai lo dingin an tuahtu paohpaoh rian, khuasak, tintuknak, pumsa duhnak an dawntu paohpaoh kha zei an si? Langta an si ve ti kha hmailei na run philh lai lo. I zumhnak cu theihnak in a rat caah pianthar na duh si ahcun Pathian bia cu na ngaih hrimhrim a hau. Na ngeih lo ahcun zumhnak zeitik hmanh ah na ngei kho lai lo. A ruang cu zumhnak cu zei lawng na rat? Theihnak le theihnak lawng ra zei, zei theihnak in capo theihnak zong si lo, vawlei kong theihnak zong si loin Khrih khamhnak thawngṭha diktak kicawh lo theihnak in zumhnak a rami si caah khamhnak co na duh ve si ahcun zeidah na ngeih a hau? Pathian bia cu na ngaih a hau. Pathian bia na ngaih khawh nakhnga ding caah na caan kha na zeidah hau? Cheu deuh vak a hau. Na ban zongah khan kal deuh a hau. Culo ahcun i phaphei zong cun YouTube cun Pathian bia ngaih i pianthar khawh cu si ko eh. Thlarau rianṭuannak cu a lam phunphun khan si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chiahpiakmi mi vialte ca i zatlang lam cu a bia ngaihnak in khamhnak co kha si. Hi bei kha van zoh ta hmanh 12nak kha. Cun ni a tlak thlang tikah Abram cu thaw zetin a itthat. Kha ni a rung tlak ni a rung tla i Abraham kha zeiti a ngu ai hngelh lai ti. Zeitik ah dah Abraham cu ai hngelh? Ni a zeitik ah? Ni a tlak tikah. Ni tlak ka hin ni khua hi zeitik ah dah ni tlak? Suimilam paruk ah ti. Paruk ah ni tla. Paruk ah hin punghman tein a ummi hi ngut phung si ma? Ah? Paruk ah hin ngut phung si ma? Se zan tahchunhnak hi kan fanu te hna tu cu zan khuadei rian a ṭuan tikah mah kha kong ka chim duhmi cu punghman tein a it i a thomi khi zanlei suimilam paruk ah ngut phung si ma? Si ma? Zeitik dah ngut phung si ti cun atu hi punghman tein mi atu hi ngut caan si cang. Atu ngu lo lo kan si hna lai lo. Ngut caan bak si ruang cu zan ṭim hlei khat a si cang caah ngut phung a si. Nan ngut lomi tu hi nan mak taktak khi si. A taktak ka chim mi atu hi zei caan dah si? Ngut caan bak si. Cun zeiti khi dah ngut caan si ti cun chun rawl kan vun ei Thangei deuh lo le bang cu kan meh thawt nawn ahcun kan vun ei kan mit khit deuh. Rawl nih khan a kan hmeh tham i kan cel lo mah kha a phung si. Sinain Abraham hi zeitik ah dah ngut zanlei suimilam paruk cu a ngumi hmanh i zei caan dah si lunglen caan i panh caan si zanlei paruk cu. Mah kha Zanlei paruk ah khan Abraham kha a ngu. Cun Cun ngai hnik, chim maksak ṭihnungza a par a rung thleng. Hlei thumnak. Cun anih in Abram hnenah, Na cithlah pawl cu anmah i ta a si lomi ram ah mikhual an si ding i cu pawl cu an rian ding ti fiang tein thei aw. Cucu Cun cu pawl in kum 400 sung an tuah rethei ding a si. 14 kha man rel rih ko. Cun cui an ren dingmi miphun pawl khal thu ka ṭhen ding. Cui hnuah thilri tam zet thawn an ra kir sal ding. Caang 15 ah kha man rel ko rih ah. Cun na pale pawl hnenah hnangam tein na feh ding, tarkun tiang na min vui a si ding. 16nak. Asinain sanlitnak ah hitawk ah an ra kir sal ding. Ziangahtile Amor mi pawl in sualnak a kim sualnak a kim hrih lo a si a ti. 17nak. Cun hiti hi a si, ni a tlak i khua a chim tikah ngaihnik somei khu le mei-inn alh tuahlo cu cui sathel lakin an fehlan. Kha zan zeitik ah 17nak vun rel ta hnu voi khat in. Cun hiti hi a si, ni a tlak i khua a chim tikah. Kha ni ni a tlak lio ah khan Abraham kha ai hngilh ti. Cun ni a tlak in khua a vung muih tikah ti khua vung muih tikah zei le zei dai chok ti. Somei khu le Kha mei inn alh. Mei meitom khi le um te khi ti a kangmi meitom pahnih kha sacheu laifang ah an kal e ti. Zei lio ah? Abraham a zei lio ah? Ai hngilh lio ah. A fiang ma? Fiang ti. Hi drama kha pakhatnak a vun fiang tau lo. Sa kha cheu dih cang i Abraham nih khan sacheu laifang ah khan a hngah mi biakṭheng si lo maw? Zeidah si lo? Biakṭheng si lo, raithawinak zong si lo, zeidah si? Sacheu biakam an tuahnak khi si maw? Biakṭheng zong si lo, biakṭheng cu sin a ngei, sin ṭheng khi donhhlei cungah khin tuah a si. Atu cu vawlei ah si dawh a si ṭuang ah a ruang cu Abraham kha chawh ding cu ni hnu ho dei chawh ding Pathian kha chawh ding a sining taktak ah cun mah sacheu laifang ah hin Jedin le keimah caw cheu laifang kan i chawh bantuk khan ho dai chawk ding si Pathian le ho Abraham an i chawh ding si an i chawh dih hnu ah khan Pathian nih biakam kha fehter hna i an i chawh ve sual a si siah cun Abraham zong ai chawh ve Pathian zong a kal ve an pahnih tein an kal a si siah cun tesa a phohmi paoh kha tesa a phoh lomi nih zei ding an lu in an taw tiang zei ding cheu ding kha si. Mah kha Abraham nih cun ai ngei tuk Bawipa zeitik ah dah a rung ṭum cang lai i sacheu lai fang ah kan pahnih te hi kan i zulh lai biakamnak kan fehter lai te Abraham ai ngei Voi tampi cu kanmah le kanmah kan i hngal lo i kan ṭihmi hna khi kan tuah khawh lo ding hna khi kan rak ngamh. Pakhat te kan vun hrawm hna hmanh lai kan nu um lio ah Europe ram ah kan rak kal i mah cun sianginn ah kan va kal i gym hall ah kan lut. Gym hall ah kan lut i pakhat pa mirang pa kha kha sang nawn pi si keimah nakin le mah pahnih pathum sau. A ban kha ka zoh i a ngan tuk si lo. Mino nawn si. Ban bia kha a van mah van zoh i kan nu kha bo ah i voi khat tal lehmah ve lo cu video ha ha video tha te thei mirang pa cu kei ka mang kho ve maw ka ti ma e ma e ka angki kha kei angki tet nawn ka man ka angki leng ka phak kai phoi ka zak pathal cun ka vang it ve a cung thir cu ka vun thlak i ka hnak a ka khiah dih a rih ning a rih ning kan nih pawl rak cawi phun kha rak si ka rak tuk ning cu kan nu le pa pastor pa le kan nu he pathum kan si kan nu lawng si law a ka bawm kho lai lo pastor pa lawng zong ka si pader te si a ka bawm kho lai lo an pahnih Mirang cu fimnak kon nih lo tein dep a kan chuah tak. Mah kha kha hruh si lo maw? Ha? Mah kha hruh si lo maw? Tuah khawh keimah lawng rak um ning law ka thi bak. Ka hnak ruh vialte hi a ka sawm ti a kawng ka vun zoh i ti a kg kha thiri tia tia khat le tlap hnih su khat le tlap hnih su a ṭan man ka kg 25 hrawng si Kannih cu a ṭan lawng hmanh kha a ṭan lawng hmanh kha mah usih voi hnih hrawng ma kan va mau kho hnga. A tan piak a kan hau ti lo khi Ka nu kai kheu i Pathian kan nu nih na chim lengmang. Keimah lawnglawng nih chimnak maw ka ngeih, nangmah nih chimnak ka ngeih. Makha tuah khawh ṭung hnga lo ding i zonh kha hruh si. Nan kha hruh te hna kha cu sport hruh te hna kha cu hruh tlawm te si chim a tlak. Thlarau thlarau lei hruh cu a cei zual taktak khi si. Abraham hi Pathian he biakam ding ah hin kai tlak ko rua tiah ruah i Pathian i chok bak selaw kai chok bak ve lai ti amah nih khan cun kawl ka hman ai seh chia tuk. Zeidah ka lung ah chuak te cun kan i Khrihfabu hi Baptist kan si nain Baptist kha Baptist dang ah chuakmi kan si. Baptist cu kan si ṭhiamṭhiam. Nain kan i cu piangthar Baptist ai timi kan si. Ai ti piangthar hlei cemi kan si ka ti lai cu. Pa be phiat phiat kha kha cu kanmah ruahnak kha kan chim bia kha mu. Kan nih kan cu zeitik va ngai ko. Kan nih cu Baptist kan si nain ah nan nih pawl Baptist Pathian bia nan pom lo tuk kan ti. Bible bak in a kalmi Baptist kan dir lai kan ti. Bible bak in a kalmi Baptist tiah a dirmi khi kan si. Kan hmaan le hmaan lo kha cu hei ka chiah piak ta ka subject cu thil dang ka si. Khrihfabu kan chuak ah kan Khrihfabu hi pumh zong a nuam tuk. Kan chairman pa pakhat nih a rak timi cu pastor ka rak ṭuan lo si sia chung te ve member thar le khan ti ding si lo ti. Kan mah min te kan um lai tu lo ten fek chap chap te kan um lai member dang le khan ti lo ding. Kha tluk tiang khan extreme kan ti lai cu thiang ten fel ten zohchun awk tlak ten kan um lai te ti. Kan member thar pawl cu piangthar te si na ko. Khaini ai phiat na, kuak ai phiat na, zu ai phiat na. An i phiat i an rim hi thiang tuk. Kuak zu an hmuh hna hin an khuaruah khi har. An i phiatnak kha zarh hnih. Kan member pawl cu kuak an hei phiatnak cu zarh zarh hnih zarh thum nih khin kuak a zumi an hmuh hna khin zeidah a cal hin a ki kho lo lo hnga lo ti pungsan khin kuak zu kha an hmuh hna. Khaini an hmuh khaini hmuam an hmuh hna khin zeitin dah an duh hnga ti anmah zong cu an i phiatnak thlakhat khi si. Kum cu hung kal lio i thlakhat hrawng a vung rauh hnu ah khin kan nu pawl cu thil an bawh hna i khaini an hmawm cia tukmi an i phiatmi kum khat simi kha an vun haw ṭhan. An hawi khaini hi nan hmawm thei ma si? Ei khaini lo tin kan celh bak lo si kun a vun san ve dik ding. Khaini hmawm sau tuk an hmawm i an i phiatnak kum hrawng si khan hmawm ve tu si an vun a thawngpang lawng an chak a fe pakhat hmanh an chak. Han ai zeitin nan celh a vun ti khan a fe kha hin ah hin. Thaizing kha thil an bawh ṭhan i Suinu nizan pelte kan hlawnmi khan thei ka lo ma ka ka ma ka khawh dih ka chak dih khan a hngal ka lo ma. Makhan a hawinu nih ma kha a kokmi ma khan vun ṭheh ṭhan lo pei. Aya ta cu a theih tuk mi si cu mawm ṭhan a duh bia khi si. A si lai lo ca a sian cu van ti hmanh ka van ti ta pel ten la la ngan ka man la ni zan man tu ka a thaw pi lawng khan pakhat a fe cha cu kan voi hnihnak voi thumnak khan cun a phaisa sop te khai lak i a fanu te kha kha na pu ca khai ni va caw ta he a tangmi kha rak kirh thawhlawm ah Laitlang le cu thonghra ca kha khaini kan cawk i a tangmi kha thawhlawm ah thlak sumung. I kan pianthar ka te ah hin a tlu ti lo ding, a rawk ti lo ding, a tolh ti lo ding kan i kan i seichia vanmi bantuk kan lo. A piangthar kami zohkhenh caah Pian cun piangthar bak a hmaan ko sinain an no tuk tikah khan aw mi an ngaithiam kho bak lo mi an zoh ah hin mi vialte khuachia phun khan an hmuh ah har tak sinain kum a vung tam deuh tikah cun an vung tolh dup an vung kai ṭhan tik an lung vung fim aw Khrihfa nun hi ṭum thulh kai thulh ṭum thulh kai thulh ve rak si hi ti an tabaw paoh hnu ah khin puitlin in ram lei ah khin an kal i mi vialte kha an ca dawn khantu an si tawn ti lo. Abraham zong hi Bawipa bia nih kam chawng an ti cu ai seichia tuk i Pathian ai chawk bak lai tlawmpal ah keimah nih kai chawk lai tiah ti a bia riam tuk ai seichia tuk. Sinain Pathian nih a hngalhmi cu Abraham sacheu laifang i kan chawhter si ahcun tesa na phoh te lai i nangmah kha kan cheu te sual lai ti kha a hngalh i Abraham a ngut tiang kha Bawipa nih a hngak. Amen. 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 Ei chun tlak te Abraham nih Pathian a hngah i a ra ai lo. A ngu ciammam a ngut a hmuh khan Pathian cu rung ṭum i amah Pathian lawng kha meitom le meikhu in Abraham aiawh le amah aiawh khan ai chawk. Mah lio ah khan Abraham kha zei? A ngut kar ah khan Pathian nih biakamnak a tuah dih. Hallelujah. A sullam cu na fel zongah Kanaan ram kan pek lai i na fel lo zongah kan pek lai. Mirang cun unconditional covenant tiah kan ti. Unconditional covenant timi cu nangmah lei a chene zoh lo i biakam fehternak a si. Biakamnak hi Bible ah a phunphun ummi pakhat cu ahcun ti na fel ahcun kan dawt lai ti na fel ahcun zei kan dawt lai na fel ahcun kan dawt lai ti cu a ho paoh te ca si dih na fel ahcun kan dawt lai na fel lo ahcun kan zei lai lo kan dawt lai kan dawt lai le dawt lai lo nak kong hi ho cungah dah ai hngat keimah cungah ma ai hngat maw nangmah cungah ho cungah nangmah cungah dawt awk tlak tein na um ahcun kan zei lai kan dawt lai na tlak lo ahcun kan daw lai lo mah kha conditional covenant ti si atu cu Pathian nih Abraham sinah biakamnak a tuahmi hi unconditional covenant si na fel zongah kan dawt lai i na fel lo zongah kan dawt lai timi biakamnak si hallelujah mah Bible cacang hi khamhnak kong vialte lakah khamhnak rak co hlah ning law matihin ka shin piak hna selaw an ka shin piak ti bak ka fiang bak lai nang na fian rih lai lomi ka khuaruahhar tak mah nak hin Bible cacang a ṭha deuhmi a fiang deuhmi han um ve an um ti lo hlah maw ti awk khin te man cun ka ruah si me hi Lai evangelist pawl nih cun zei an ti tiah cun Abraham nih saruak kha ngut tak i Israel mi vialte kha kum 400 sal ah Bawipa nih a tantak hna. Khrihfabu chungah thla cam zungzal u. Amen. Amen. Nu pawl nih Hallelujah. Hallelujah. Laimi evangelist pawl Bible theih lo le Bible a lu le taw hngat lo a poi taktak si. Laimi pawl kannih Hakha lei pawl le bang nih thawngṭha kan chimmi hi zakhat ah 80 hi an relmi Bible cacang hai sai lomi lawng te si. Khrihfabu nih thla cam zungzal u ti cu a hmaan nain mah kha thlacam zungzalnak an lakmi Bible cacang le an chimmi kha masi masai lawng te si. An van i thawh in tuzing cu Bible ca tam nawn in rel tuah lam. Genesis ah pakhat, Leviticus ah pakhat, Matthai ah pakhat, Biathlam ah pakhat, caang nga hrawng an rel i pakhat hmanh an relmi kong an chim lo. Pathian nih bia chim tikah hin Matthai a chim tikah background tuanbia ngei cu teh. Genesis a chim tikah background ngei mah kha uk nga na relmi kha a background hmanh chim law suimilam pakhat na chim a rau cang ding si. Si tin dah ma cucu voikhat phung chim ah ca nga ca ruk cu Bible ca vialte boruak ai dang dih mi van cun a fan ton dih phung ki rawl ahcun na tuah dih. Nan va i thawh i nan i a ngaimi vialte nih Bible i ken lo a chimtu pa nih le a relmi vialte kha a philh i tahchunhnak na thawk i tahchunhnak in a dong a dih ko. A relmi a dang, a chimmi a dang, nannih zong a relmi a chim maw? Paul nih a ṭialmi a chim ahcun zei ruangah dah ho sin ah dah zeitik caan ah dah a chim? Cu lio ahcun cucun rak si kaw kannih caan ah tah zeitin a si ti tuaktannak le ruahnak pakhat hmanh um lo khan mah lungchuak cio paoh phungchim thawknak ah nan duhmi Baibal cacang paoh nan rel i na rel ve phot ko nain na duhmi kha na chim ve zeitik hmanh ah phungchim a si lo mah khakha khuachia phungchim timi cu si devilish preaching a si mah khakha na relmi a dangpi na rel le na ruahnak lawng te a tuai chung hatah tete an ngut deuh le zerkong tete an i hngelh deuh si le sipuai tete mina pawl nih mifim te thiam deuh an si tikah ramdang kong tete hei cawh chim suimilam minute 25 hrawng he cun dawh tein cuticun mu ti phungchim donghter. Mah cu ruang cun pei kan Khrihfabu vialte hi a rawh dihnak a si cu. Thazaang vun pek kan duhmi hna cu Abraham hi sacheu laifang ah chawh a duh. tuk. Sinain Pathian nih sacheu laifang i kan chawhpi i biakam kan tuahpi ve a si siah cun tasa na phoh te tikah mah sacheu ai chawh dih hnu in a nupi voikhat a zuar. Sacheu voikhat an san cheu hlan ah khan a nupi voikhat a rak pawn cang. Mah san cheu hnu a nupi voikhat a pawn ṭhan. Mah hnu ah hin a sin um nu he fan hrin ka si. Cucaah Abraham nih lih zong a chim. Abraham nih a nupi zong siangpahrang kip sin ah a zuar. Cucaah sacheu laifang an rak i chok selaw Siangpahrang sin a nupi zuar khan Pathian a cok in a tlaih lai, a lu na cheu lai, zatla na dong cang. Mah vialte kha pei a theih cu Pathian nih a kan co ah hin na fel te lai a theih i na fel te lai lo hmanh bu na kan cohlan mi kan si. Hallelujah. Minung bantuk kan si. Minung cu mak hmang mi kan si. Nu van ka chim siap cun kan nu he khua kan saknak hi kum 20 a si. Pathian nih a kan zaangfah i tutiang cu tluang tein khua kan sa. Vawleicung nu le va tam deuh hi ai ṭhenmi lawng te an si. Maka u i a rami kan fanu le zong tampi chungkhar puai a rami zong tampi nan um. Hmailei zong ah nanmah pawl zong hi va ngei te lai u law, i ṭhen te lai law hngalh lo si. Kanmah zong ahohmanh kong hmailei kong kan chim kho lo. Zeiruang dah kan i ṭhen tiah cun nu le va kan i um tikah kan i hleng cu teh. Nu nih pa hlen kan i zuam, pa nih nu hlen kan i zuam. Nungak kan in len tik hna, kan i dawh bik he kan in len hna. Kan sining dawh lo vialte kan thuh tak dih. Kan nu le kan pa hmanh ṭha te biaruah huam lomi fapa le kan si nain nan nu le nan pa tu cu bia kan ruah hna. Nan chizawh le nan uico tiang khan kan dawt dih. Kan inn ah cun mu chizawh le uico zong kha kan chuih dih. Nu zong cu kan in len hna tikah kan rat hlan ka cu na nau le pawl kha inn phiak hen ti an duh lo kau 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 sui na um maw an ti khan na nau le kha nau nang hai phiak ta maw na aw vialte na thlen dih kan i hleng ai hleng veve mi kan i um ciammam i zarh hnih a sinpi thla hnih a sinpi kum hnih a sinpi a kum thumnak cun kan aa ne chet vialte kha lang cang mai kal kal tin kan zatlan na dong i a ta pa sinah kal i maticun vawlei cung nu ah vialte ṭhen a si. Zeiruang dah kan i ṭhen tiah cun mah ka nupi hi ka ṭhit lai i a fel te lai, a ka dawt te lai, ka tangah ai dor lai tiah ruahchannak vialte he kan ṭhit. A si lo paoh ahcun ṭhen ding le mak ding a ready kan si. Pa zong cu ṭhiamṭhiam, nu zong cu ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Jesuh nih nupi ding i a kan cohlan tikah hin mah nu hi cu a fel lai lo. Zarhpi zing ah cun hla sa lai nain zan ah a fel te lai lo ti kha a theih ko. Kuak voi sui ai phiat lai voi riatnak a zuk tik a thi te lai ti zong kha a theih ko. Zu a ding te lai i Khrihfa upa ṭuan chung zu ai phiat lai i a ngol bakin bia a ṭhua te lai ti zong kha a theih ko. Thawhlawm a ngeih lo pi zong kha zoh dawh a kuttum pi kha a theih ko. Kan depdetnak vialte kha cu ṭin in a theih dih i na aa nih chet kong ah Jesuh voi khat hmanh a lau bal lo. Hallelujah. Amen. Nang cu na lau eh. Oh Bawipa, atu ta ka hlawt bak cang ko lai. Na hei timi khi ka nih zong khin a chuak. A ruang cu Pathian nih khin hei fel tuk ding khin nupi ah hei in co sehlaw na fel lo khi hei in hngal hlah so ruah lo pi khin tesa hei pho law Jesuh khi hei lau so ti khin dah na tuak cu na Jesuh hi na kong ah zeitik hmanh ah a lau bal lo. A ruang cu na chuahka in na thih tiang zatlan vialte voikhat an hmuh chung dihtu si. Makha an hmuh chung dih bu khan nupi ah le a mithiang an cohlangtu Pathian si. Amen. Amen. Makha na vun fian hrim ahcun khamhnak i fian bak ding si. Na piangthar maw kan ti kan lu kan vei kheu cu. Yang ting kan ti pei aw. Lo in ti ning lo na lu nei kheu ahcun a hmaan. Na cak maw? Lo ti le cu cak ka ti pei maw? Na ti kha hmaan. Mithiam na si maw kan ti na lu nei kheu kha hmaan. A hmaan tuk. Phaisa na ngei maw in ti ning law na lu nei kheu kha hmaan. Mifim na si maw na lu i kheu a hmaan. Sihmanhsehlaw khamhnak na co maw ti hin lukheu a hau lo mi si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat i ka chim bantukin pasal na ngei maw in ti ning law na lu nei kheu lai maw? Van pa nupi na ngei maw? Ya te nan te pei. A lu ai kheuh a si si ahcun a hmaan ti lo ti na. Kan pa nupi na ngei maw? Kan president pa nupi ṭhi cang man si maw? Si, nupi ṭhi. Fa pahnih ka ngei. Man le tu hi khuan sau ko. Piat bak ka ti ding si. Cu bantuk cun khamhnak na co maw tiah kan i halmi hi na piangthar cang maw kan timi thaizing na fel lai maw ti si lo. Amen. Na piangthar cang maw kan in timi khumvei tiang amah nai kha maw ti khi si lo. Amen. A ding kho lomi pa hi Bawipa vel thawngin dinfelnak hrawmh na si ve cang maw ti tu khi si. Ah. Biahalnak le dawh nan tabo paoh lo cu na piangthar cang maw ti khi khumvei tiang na fel lai maw ti khin nan ruah cu si lo. Na thih tiang tlu lo tein um kho lai maw tiah kan ti lo. A fiang ma? Cucaah cun John nih kuatkhat John ah ca ṭialmi cu Pathian mithiang vialte hna mi zeihmanh nih sualnak kan tuah lo nan ti ahcun nan chungah biatak um lo bia si. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuah tikah nan sual kha phuang u law a dingmi le a felmi Bawipa nih nan sualnak khan ngaihthiam hna lai ti. Mah kha kau sin ah chimmi si cun piangthar pawl sin ah chimmi si. Ka sual sual lai ti hlah. Na sual hrimhrim lai. Na piangthar zongah na sual lai. Thar lo zongah na sual lai. Khan khor na lu tiang sualnak ai ṭhen lo dingmi na si. Amen. Kha bu khan Bawipa nih a vel thawngin unconditional covenant a kan tuahpiak nak in van ka ta si te kan ti ngamnak a ruang si. Abraham hi zoh u law amah cu 15 si. Pathian nih biakamnak a tuah caah Abraham na cithlah pawl an fel zongah an fel lo zongah mah ram hi kan pek lai tiah keimah lei felnak in bia kan kam tiah ti sacheu lai fang ah ho lawng dai chok amah Pathian lawng lawng ai chok amen. Jesuh cross an khenh lio ah khan ti na chan ma nang ka ti hal tiah khan ti chan tu na sa ko lai nang mah hi cross ai put lio ah khan a cross pop na na bawm maw bawm hlah nangmah ca i khamhnak rian a tuah lio ah khan kan bawmhmi pakhat hmanh lo nang le kei cu Abraham a ngut bantuk khan sualnak chungah kan ngut lio caan ah amah nih khamhnak vialte tuah dih. Amen. Pa sinah nawlnak a tuam cu ka pa zei an tuah an hngal lo i an sualnak vialte ai ah keimah nih ka liam dih cang i van in an tlun tikah keimah na ka cohlan lai bantuk run cohlang ve hna tiah a dih period full stop. A fiang ko rua te ko rua Pathian minung hna. Cucaah hi Kanaan ram hi na mitthlam in na cuanter hnga dingmi cu vanram pennak kan timi khamhnak kan timi kha na mitthlam na cuanter lai hi kan khamhnak ca i drama ai dawh taktakmi a si ti hi tuchun ah vun hrawm kan duhmi hna si. Cucaah hikan ka vun suai cang lai. Rocotu pa kha siangpahrang roco timi sullam cu siangpahrang ṭuan lainak min a si. Hodah rocotu cu si tiah cun Jesuh a si. Na Bible ca kha van zoh ta hmanh Galati kha van kir ta hmanh a si chikkhat in. Mel 15 kan tang i mah cu chung te chung tlawmpal te kan funtom ta ka duhmi si. Galati dal thumnak kha van zoh hmanh law. Dal thumnak 29 kha Galati dal thum 29 eh 26 29 kha Ai ka hin rocotu ro cun ka hin arfi Z tefa timi te kha van zoh ta ka duh i Galati dal thum veinak kha van zoh ta hmanh 26 26 in 20 le 26 le 29 ka ti lai cu. Ziangahtile Khrih Jesuh rinnak ruangah nan zate in Pathian fa nan si. Kha Jesuh Khrih nan zumhnak thawng nannih cu zei nan si ti? Pathian fa nan si ti. Cang 20 le cang kuanak khan van tolh cang ko. Eh, cang cang 20 le cang riatnak kha van rel ta rih ko. 28 nak. Judah mi le Greek mi ti a um lo. Kha Jew mi le Greek mi ti um lo. Sal le miluat ti kha um lo. Sal le miluat ti zong atu Bible ca na relmi hi sa ho le si. A si lai eh. A si khi le na calehmi a hmaan a hmaan ka ti lengmang mi hi mah ca khan si cu mah ca khan si cu mah kha a hmaan i mi ka relmi khan Ai khat peng lengmang zeitin na si hnga ka ti. Kha a ṭha tuk. A ṭha tuk mah kha no sung bik i nan ngeihmi si. A ṭha tuk kan nih Hakha lei zong hi a rauh hlan kum li kum nga cun nanmah bantuk kha ngei ding kan si ve. Thla nan rak kan campi ve le kha. Jew siseh, Greek siseh, sal siseh, miluat siseh, thleidannak um lo. Cun a dot hnihnak ah Mipa le nunau ti a um fawn lo. Mipa le nu le pa ti thleidannak um lo. Kan zate kha Khrih chungah zeidah kan si ti? Pakhat kan si ti. Atu nan tlangtar hi Rom lawng ah a um lo maw? Galati zong ah tampi um i pakhat kan si ti na kha biakam thar ah a khah bak khan a khat. Na ni nin Rom hlei 12 panga lawng te nan va hmuh sina. A tam tuk salawng Galati zong ah pakhat zumtu vialte pakhat kan si. Ai dawh ning he Bible ai dawh bik bak si. Cucaah cun Jesuh Khrih chungah zumtu vialte kha zei kan si ti? Pakhat kan si e ti. Ei, mei hi kan unau pawl nih an i lak i nu le pa thleidannak um ti lo, Jew le Gentile thleidannak um ti lo. Cucaah cun nu pawl zong hi ordain kan pek ve hna le pastor kan ti dih hna lai an ti cu. A cung tang zong kha zoh pah hin a cungah khan zei kong na chimmi si, zei kong na chimmi si, khamhnak kong a chimmi si cu. Khamhnak kong ah sal, miluat, mirum, misifak, cathiam, thiam lo, nu le pa um lo, ai ruang tein Jesuh chungah nai khumh si ahcun unau kan si dih tinak khi si cu. Pathian rianṭuannak ah nu le pa kan i khat tinak si ma? Si ma? Ai Bible ca a cung tang na zoh lo si cun na duh paoh kha na zam lai, na duhmi paoh kha na chuah ko lai. Caang 20 le caang 8nak te kha a bik in zoh ka van duhmi cu si 29nak te kha. Cun Khrih ta nan si ahcun Kha Khrih ta nan si si ahcun timi sullam cu Adam pungsan kan hman si ahcun Adam kha tuupha chungah um bantukin nang zong kha Jesuh chungah na um i Jesuh dinnak nih an tuammi amah ta na si ahcun ti. Abraham i cithlah nan si i Abraham i zeidah nan si ti? A cithlah nan si e ti. Cun biakam ningin zeidah nan si ti? Thutiam in rak co. Thutiam bantukin biakam bantuk nih cu Pathian nih khan tuk Abraham kha bia rak kamh cu. Zeidah bia rak kamh? Kanaan ram pennak co ding khan bia rak kamhmi biakam kha makha ning te khan nang zong kha zeidah na si ve ti? Rocotu na si ve ti. Kha cucaah phi tlawmpal te ka vun chuah ta lai. Pathian nih ro kan biakamnak a tuah i hmasa bik ah zeidah kam? Ro cotu ti. Ro cotu nih a co dingmi ro cu zei? Kanaan ram a si lo sila zei? Pathian pennak ti. Cu Pathian pennak ro cotu dingah Pathian nih Abraham kha tefa tampi a kamh chih i a tefa cu zeizat? Van arfi zat timi sullam cu rel cawk lo an si. Cu rel cawk lo tefa Abraham na ngeihnak cu rocotu fapa Jesuh Khrih kha an chungah um dih cang caah khan zumtu chungah khan hodah um? Jesuh a um cang caah mah kha an chungah ummi Jesuh a ngeimi vialte kha hofa dah kan i can? Abraham tefa kan i can cang caah a zeizong dah kan si chih? Jesuh i a ro cohawi kan si. Nang le kei cu Gentile mi kan si. Jew he cun kan i hla tuk thisa cun kannih cu kan niam tuk. Jew cu an sang tuk. Annih cu Pathian mithim hleice mi an si bantukin vawlei zong ah hin sikan a ngei cemmi Jew an si. Sikan an ngei tuk a fim hrimhrim an fim. Vawlei cungah mirum bik zong an si fawn. Mirum bik an sinak kong cu nan thei dih ko lo ma? Vawlei cung ṭhe vialte tam deuh cu Jew lawng te an si. A rum zong an rum bik, thohla hi zong ah a sang cemmi an si. Miphun fate an sinah hohmanh an tei bal rih hna lo. Atu zong an tei hlei hna lai lo. Ei zeiruang ti cun Pathian mithim an si caah si. Ka chim duhmi cu kannih Gentile mi le Jew cu kan i zei tuk. Kan i thlau tuk. Sihmanhsehlaw kan i thlau tuk nain Jew hrinsor chung a chuakmi Jesuh kha zumhnak in na co ve i na chungah Jesuh a um a si siah cun ho fa dah nai can? Abraham tefa nai cang. Abraham fa na si caah zeidah na co lai? Jesuh nih a comi ro kha na zei ve lai? Na co ve lai. Jesuh nih a co dingmi ro cu zeidah si? Kanaan ram a si lo si le pennak. Pennak chung hodah siangpahrang ṭuan lai? Amah Jesuh kha siangpahrang a ṭuan lai. Cu Jesuh siangpahrang a ṭuan sin nang le kei kha a zeidah kan si lai? A nupi kan si lai nak kong kha hika na vun fianter chihmi si. Amen. Cucaah cun hika hin ro cotu ro ro cu zei a si? Pennak si lo si le Kanaan ram. Hika tlawmpal te van hrawm kan duhmi hna cu mah ning hin. Nihin Khrihfa nih kan i tinhmi hi hikan khua kan sa i hikan Jesuh a thi ti hikan nang le kei kan um ti khi ka khin pennak video ding khi si ka khin khi ka khin zei pennak kum 1000 uknak Bible nih tam cem a focus mi hi Jesuh nih a deuh laimi kum 1000 uknak tiang hi si. Kan Bible hi a zatlang na zoh tikah Genesis in Eden dum in ai thawk i khika Eden dum ah khin a dong. Phundang kan chim cu kan Bible hi dum in ai thawk i dum in a dongmi Bible a si. Fiang ma? Zei in ai thawk? Dum in a dong i dum in ai thawk i zei dah dong? Dum ah dong. Dum ti cu pangpar dum khi chim duhmi si. Biadang ka chim siah cun pennak in ai thawk i zei dah dong? Pennak ah dong. Cucaah cun Eden dum in a chuakmi, a chuakmi, a chuakmi kha Pathian a kanh hna i Jesuh nih siangpahrang a ṭuan lainak hi van ah siangpahrang ṭuan lai vawlei ah vawlei ah ti na thi i na kal te nak hnga ding hmun Bible ca nih pennak pennak timi khi van khi ma si vawlei le si ha Jesuh nih pennak a derh te hnga dingmi a pennak hi a hrin ṭhan lomi cu Pathian pennak chungah nan lut lai lo a timi a pennak hi Jesuh nih a va derh te hnga dingmi a pennak khi si. Khoika dah derh lai? Khoika dah derh lai? Vawlei ah khoika ram in dah thawk lai? Israel ram in center lak lai ti. Asiahcun zumtu nih kan i hmuitinh bik cemmi a donghnak hi khoika dah si kun ne siahcun vawlei ah ma si van ah? Khoika dah si dawh si kun? A phei lei ah khin na si maw cunglei ah na kai? A cunglei ma kai phei lei ah? Pathian nih a kan tinhpiakmi hi Bible ṭha tein na zoh si ahcun cunglei hi si loin khoika lei dah si ti cun a phei lei ah a si. Sihmanhsehlaw kannih cu kan ummi kan si, kan thih tikah khoika dah kan kai? Van ah kan kai. I kan thih tikah van ah kan kai i mihi van kan kaimi hi a donghnak ah kan ruah. Mi hi Pathian nih a donghnak a kawl si loin khika van khin zei ṭhan ding rung ṭum ṭhan ding khi Pathian a kan tinhpiakmi a kawl si ti khi kan hei hrawmh hna bia khi si. Van um lo ka tinak kha si lo khan nihin zumtu kan thih tikah khoika dah kan kai? Pathian umnak hmun ah kan i din. Sihmanhsehlaw kha Pathian pennak i ai dinmi kha a caan a phak tik khoika dah rung ṭum ṭhan? Vawlei rung ṭum ṭhan ding kan sinak kong kha van chim ka duh i Pathian nih kawltung a kan chiahpiakmi hi cunglei si loin zeilei ah a phei lei ah khin a si ti khi chim ka duhmi si. Nan ziak deuh lo te. Bible hi kanmah kan i ziak ning kha si loin amah tu nih khan a kan hruai ding kha si ti khan ka hmuh caah khan kan van hrawmh hna bia kha si. Fiang ma? I a ruang cu Jesuh nih a co dingmi le na co dingmi ro hi ai zei? Ai khat mai dang? Ai khat. Jesuh nih a co dingmi ro hi khuazei? Kanaan. Na co dingmi ro zei? Kanaan. Cu Kanaan cu biadang an zei? Pennak. A fiang ma? Cucaah cun pennak cu khoika dah Bawipa nih a derh lai, van ah a derh lai, vawlei ah? Vawlei ah a derh lai. Cucaah cun Pathian nih a kan tinhpiakmi kawltung hi Eden dum in khoika va kir ṭhan ding kha a si? Eden dum ah kir ṭhan ding khi a si. Khi Jesuh nih a derh hnga dingmi kum thongkhat uknak khan cun Eden dum te na ti khawh ve. Ko ti khin a kan ning si ti ka pa te von hram kan duhmi hna si. Hi ka vun sum lai i Mi hi Pathian nih bia kamhmi si. Abraham nih Pathian biakam kha zei? A zei? A zumh. Pathian biakam a zumh tikah oh sorry Pathian Abraham nih hin hodah a zumh tiah cun hodah a zumh? Pathian a zumh. Pathian a zumh kan ti tikah a zei kha dah zumhmi si? Pathian i zei? Pathian i zei? A bia si loin zei? Biakam kha si. Pathian i bia a kamhmi cu hodah si? Zei? Ro cotu. Ro cotu cu ho si? Jesuh. Ro cotu ti cu zei tinak min dah si tiah cun siangpahrang a ṭuan lainak min si. Fiang ma? A vun zumh tikah a zumhnak kha zei dah lang? A zumhnak kha zei dah lang te cun zeinak ah tuahnak ah lang i a tuahmi tuahnak cu zei dah si tiah cun Kanaan ram ah khan chuahtak lo bakin an in a phum i Bawipa nih a kamhmi Kanaan ram kha a um peng mah kha Abraham i a zumh Abraham zumhnak nih a chuahpimi Kanaan ram si lo si le Bawipa na kawhnak Ur ram in a ra i biakam ram i a camnak kha si. Cu tikah cu a zumhnak a tuahnak in a langh tikah Pathian nih zeidah a tuahter? Pathian nih zeidah a tuah? Sathi a zeiter? Sathi a luanter i hi sathi a luangmi hi zeitinak le si? Pathian zei? Pathian zei zeitinak? Biakam fe zeinak? Fehternak si. A fiang ma? Mah cun Adam nih Pathian bia a zumh ning le khamhnak a co ning le Abraham nih khamhnak a co ning hai zei bak te si? Ai khat bak te si. Mah cun Pathian a kan khamhnak hi one way, one method si. Ko ka chim si cun tani talan lawng si. Lam dang zei hmang lo. Cucaah Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah dah sin ti lo cu ahohmanh pennak cu an phan lai lo timi hi Adam ca zong a hmaan i Abraham ca zong a hmaan. Vawlei hram thok in ni tiang khamhnak a comi hi Pathian an zumhnak in a comi lawng te a si. Pathian zumh kan ti tikah Pathian a sinak kha si loin Pathian nih bia a kamhmi tete kha ai thleng peng. A biakam ai thleng peng nain a chung muru kha ai khat. A fiang ma? Ka khan Adam sinah zeidah kan pek lai ti? Ci. Ci cu ho dah si? Jesuh. Abraham sinah zeiti? Rocotu. Rocotu cu ho? Jesuh. A biakam muru kha ai khat nain a hawng le a min kha ai thleng peng. Cu a hawng le a min ai thlen bantukin an zumtu nun zong hi biakam ai thlen fate an zumtu nun ai thleng. Adam nih a zumtu nun cu zei dah si? A nupi min a zei? A thlen. Abraham nih a zumtu nun cu zei? Kanaan ram kha fel tein a zei? A hngah. Nihin kan nih kan zumtu nun cu ma cu si ti lai ma? Nupi min thlen si ti ma? Si hlah. Kanaan ram hngah ta si ma? Si hlah. Zumh biakam ai thlen fate kha zeidah ai thleng ve? Zumtu nun ai thleng peng. A zumtu nun ai thleng peng nain a biakam min kha ai thleng nain a chung a ummi kha zeidah si peng? Jesuh a si peng. Na vun fiang ma? Fiang ma? A chung ummi biakam chungah zeidah um peng? Jesuh peng a si. Makha Jesuh a umnak biakam tu kha ai thleng lengmang. Makha biakam ai thlen fate kha an zumtu nun kha ai zei? Ai thleng. Zeitik hmanh na philh lo ding a biapi taktak mi si. Cu cun ka bia ka van donghter 11 le cheu si. Sau deuh zong a caan hman awk khi keimah lei cun a ṭha ko nain nannih lei kha zingka te kan fanu hna khi pathum le cheu ah tho ṭhan ding si. Amah hung chuah hin amah ko he zingka te tho cemmi ah khin kan a dang kha nan tho ve ko lai nan nan thawh lai nak kong kha kan vun thei lo i amah kan vun hmuh ko ah khin khi pathum le cheu a dang pathum le cheu tho ding an um ma? Ayo kha sin kan rak hman ko ti pathum le cheu tho ding ka vun ruah te khin pakhat pathum sumlam pathum hrawng van it hna me nu hin zeidik a vun ti ti ta ve la he ni zong cu lei zong cu tarim van tu ta ve hau tikah khan a caan ko kan zoh thiam ngai hau. Kan i lawm tak. A bia ngaih ding a rami Pathian mithiang vialte hna kan i lawm. Bawipa nih a bia ngaihnak lam in hruai chin ko hna seh. Amen.